Cecilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pikòp Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cecilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria, Bon nochi, bon nochi. Bon bini na nos transmishon 94, e ta kla? 94.7. Nos no ta number un, nos no ta number dos, nos no ta number tres. Nos ta nos mes. Mi ta kere awe sigur sigur nos tin ku habri ke notisia ku pas deskansa na Uti Melan, tata di nos refri tambe ku ta Franson Melan, pero tambe un Hòmber ku semper a sa di duna su aporte na futbòl di Boneiru. Ke mi ta kere sigur pa e deporte di futbòl di Boneiru esaki ta un gran pèrdida i tambe naturalmente mi ke desea forsa tambe na tur e famianan i ku ta pasando den momento difísil aki. Sa ku nos di Bos di Boneiru ta huntu ku bosnan den momento aki i nos ta desea bosan tur momento di forsa. Mesora nos ta bai pa un moment, un minuut di silencio. Ah, no cuminsa ainda. Ok, nan ta bezig esey. Sí, mi ta kere pasa mesora tambe bo sa, nos a habri bek, futbol ta ta para ketu un rato, pero nos stay bek. Rumannan, mi ke trece bosnan un mensahe positivo tambe, bo mesa pa un y tur, anto scuche bon. Esaki ta specialmente pa bo. Pagando un otro su lus no ta pone di bo bria mas. Nos ta bai pa un minuut silencio. Esaki tabata ta e un minuut di respeto, naturalmente pa Uti Melan en paz descansa. Esaki tabata un minuut di silencio, naturalmente pa Uti Melan en paz descansa. Manera como bisa usan, mensahe positivo di fin di siman, Pagando un otro su bela, su lus, no ta pone di bo bria mas. Nos ta bai mesora ki nan awe den ke opstelling na djawe. Nos ta bai mesora akinan ku nos a kuminsá ku ekipo di Estrellas, anto es ekipo di Estrellas awe ta bin kompletamente diferente, pero esei ta great pa mira dikon pasobra nos a kuminsá ku awe nochi ta e presente bèk Sigrel Burnett, tabata ta ausente ultimo weganan, awe nochi ta e bèk Omar Semeler tambe ku ta ta ausente, anto e di tres ku ta e kapitan djawe ta Myron Silberi. Welcome back, nos a sigui esakinan. Nos ta sigui mesora ku Zorensin Melan, Jairo Sterling, Jairo Sterling, Kevinson Cicilia, Guillermo Martes, Joliandrick Wendingson Anthony, nos tin Derrick Santiago, Aquino Cicilia i Adri Silveri. Esei ta e promé djesunnan di ekipo di Estrellas. Riba banki nan tin awe Randy Babel, Leon Peters, Larry Melan, Hendrik Nicolas, Henry Wanga, D'Angelo Damascus, Emilio Teodora. Staf awe ta Randall Alberto, mi sigui bai wak mas, Gregory Abrahams, Daniel Thomas, Danis Thomas, anto for di Hulanda nan tin awe hunto ku nan Armando Todey. Nos tin ekipo di Vitesse tambe ta kuminsá un tiki diferente for di kustumber, pero nan t'ei awe nochi nan ta kuminsá ku Rubenson Geerman, Nino de Leeuw, Nigel Coffey, Nathan Emerenciana, Keanu Hunt, Justin Michel, Jonathan Emerenciana, Hendrik Letteboer, Chendrik Meijer, Danjemir Cecilia, Sharabilito Today. Nan tin awe komo suplente Wensley Stasius, Shandey Vilak, Mitchell Dujaren, Johan Palacios, Gideon Emers, Diemin Pals, Albercito Cicilia. Naturalmente awe nan tin nan staf ku ta konsistí di Chulo Cedro Wever, Nos ta sigui mesora kinan pa Quinton Suliana, Patrick Mariana, Ovaris Wanga, Ellery Soliana y Barry Zonneschijn. Awe nochi nos ta completo, e staff ta completo tambe kinan. Nos tin Randy Winklaar, nos tin Sigui Caucho y e bala ta cuminsa lora kinan den Stadion Antonio Trinidad. Manera bo a bisa bonochi bonochi na tur nos radio escuchanan televidentenan cu ta sigui nos riba nos transmision, nos live streaming. Di Bos di Bonaire, radio ku no ta pretendé di ta number un, tampoko nos no ke pretendé di ta number dos i tampoko nos ta pretendé di ta number tres. Nos ta e radio kaminda ora ku bo hisa kara wak den e kamara, e ta ta nos mes. Felis bonochi na Ryan Marta awe huntu ku nos den nos transmishon. Bala kuminsá drai riba yerba artifisial ku ta na nòmber di James Pablo Kroon. E ta den Pia dje muchanan di Vitesse ku ta Nigel e ta krusa den área. E bala ta bounce yega serka Johnny ku ta purba un tiru ku ta yega den man dje portero Martes di Estrellas. Awe diferente riba tereno. Tur dos ekipo ta diferente. E gran ousensia pa e ekipo di Vitesse ta Barry Sonnenschein, Ryan. Eksakto, anto huntu ku naturalmente no lubida e bolante, nan kurason di bolante ta e pasobra ta Nigel, Barry ku Esun ku na di foi Uruguay mes, m'a lubida su nomber. Koe nan? No, no, esun ah, Yeko. Yeko. Ami teme Yeko, pero Aha, su ok. nomber di cariño. Hende nan sa ken mi ke men. Si. Colombiano. Palacio. No, No, Palacio ta Palacio. sinta riba Si, ah, mi sa ta ku bo, bo, Volante, e kurason E di volante, volante ta kurason, Nigel, ah, Barry Robles. ku Robles. Si. Yeko. Yeko. Si. Bueno, ta awe dos di e kurason di bolante nan no tei, pero Vitesse sa di un kos den otro ki nan tòg bunita pa nan por presentá. E bala ta sigui drei, e ta den parti defensivo serka Nathan Emerenciana. Nathan abriendo mas riba e banda robes, e ta haña un hungador ku ta Keanu awe den e parti di mediocampo. Keanu tin e bala, e ta toka patras, e ta haña German. German den parti defensivo, e ta avansá den su mes teritorio, e tin sa kara wak, e ta bai ke pase largu dilanti. Akinan Sterling ta kòp, buskando Meyer. Meyer bringando e bala ku Kevinson. Kevinson ta saka e bala na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse ora ku nos tin dos minüt di wega. Bala bèk den tereno. Sterling ta kòp na banda. Sterling ta kòp na. Nos ta mira Michel tambe den wega. Mi. Sí. Justin Michel tambe ta den Esaki wega ta. pa ekipo di Vitesse. Exacto. Peso subi en sigui si, ota Jimmy lo bai. E bala saca largo den e area grandi, cabeza pa Sigreal Bernard buscando Adri Silverio, ta domina riba e banda robes. Adri su toque cortico kita akinan pa German, hincando den buraco ta Nigel. Nigel tocando bunita pa Meyer, atacando ekipo di Vitesse, drentando na rand di area, ta ka bunita sali for di Sterling, e pase patras di Rudy Justin. Ta sali na banda na fabor, balucita bon riba Justin su pie. No, pero mi ta kere oy tambe Renny, mi ta mi ta keda asombrá, Meyer ta dribble ta bai, pero su kabes no ta na laira. Ora bo ta dribble ta bai, anto bo ta yendo, bo ta bayendo liñanan, bo kabes mester ta eigenlijk hisa kaba, ta bezig ta konsentrá. Unda bo ta bai buska e parti di meimei einan? Pero in ieder geval el a dal e bon kap. E de laatste pase no ta tei, pero tin dos hungadó kaba ta korendo den dieseis ta wardando e pase drenta. Justin Michel den e parti medio campo filtrando e bala riba e banda robes poniendo Johnny Emerenciana na careda pero yegando prome nan ta Sigreal ta saca e bala na banda. Sigreal ta saca e bala na banda ta bira saque di banda pa Vitesse. Awe ekipo di Vitesse di di Estrella tin un liña defensivo natural Ryan. Exacto. E ben haña chance di schuif Adri tambe den e parti un posicion cu semper Adri a hunga den su bida, no? Exacto, cu ta bolante number seis bo por bisa, pa asina ekipo por duna su aporte den e parti di bolante di ekipo di Estrellas. E bala ta cerca Benjamin Cecilia. E ta hende ku tele en su banda e ta haña Todey. Todey ta avansá, e ta kap sali, buska modo di sali for di Adrian, enton ta logra. Rechaso ta bin di Kevinson. Kabesaso di Nathan. Dominá na banda pa e hungador Keanu Huns. Mei mei tereno, e ta haña aki na Nigel. Nigel ta kabri bai un poko mas riba e banda robes, ta swing den bashí ponche. Ora ku e bala ta resultá serka e hungador di e parti defensivo. Semeler, bala rechasá pa Santiago, dominá pa Adri Silberi. Estrella ta den un plan di atake ora ku Bernat ta dal e bala dilanti, dominá pa Myron Silberi. E ta entreg'el na banda pa Semeler, atakando ekipo di Estrella den nan mes teritorio ku Ajax. Ajax Antoney, meimei tereno, Silberi, Adri Silberi, e ta buskando Bernat, e bala ta sigui drei, e ta yega serka Sterling. Sterling ta sali riba e banda robes, subiendo, drentando teritorio di ekipo di Vitesse. Ta bin ke pase largu dilanti, dominá akinan pa German. Bringando e bala cu Aquino. Aquino, rechazo di German, cayendo cerca Kevinson, buscando Myron, domina cu pecho pa Ajax, e tiro! No, no tin nada. Man ta bay laira pidiendo, ata Myron ke bala ke tiro! Na banda! Randy, mi ta kere e tres cambionan ki pa ekipo di Estrella sigur sigur ta locual cu ta bay haci e diferencia awe pa ekipo tambe, cu ta Myron Silveri, Sigrel Burnett i Omar Semeleer. Si mi bisa bo ku nan a hasi falta, mi ngaña. Sigur sigur pasobra aki nan ya bo ta mirando kon ekipo di di Estrella ta sali bai bus bai den un parti ofensivo. Sí, exacto. Ku toke yegando por poko Ajax hay un bon bala den area pero e defensa yega na tempu pero despues ta bin un tiro di Myron. Exacto. Vitesse saliendo awor den nan parti defensivo. Letterboer e ta entrega e bala mei mei tereno. Aki nan e hungador Todey ta buscando Benjamin. E ta haña Benjamin. Benjamin ta keda ku e bala. E ta sigui avansa. Benjamin pa Todey. Todey bek pa Danjemir. Danjemir ta pusha un poko mas dilanti pero aki nan bo ta haña ku ta e hungador Melan ta su pase no a kai bon. Kevinson ta drenta. E ta saka e bala, kinan drentando bon, Nigel ta gana e bala, e tin Ajax huntu ku riba dje, e ta keda ku e bala, e ta toka un poko patras pa Keanu Hunt. Keanu su toke dilanti pa Todey, Todey ta perdiendo e bala, no, el a keda kuné, e ta sigui avansá, e ta hisa kara, e ta wak, e kruse den área buskando Justin Michel, pero e bala ta resultá den man di e portero Martes. E ta entreg'el na Sigreal Burnett. Burnett ta dale largu dilanti poniendo Aquino na na careda. Aquino ta pone e tiro di Aquino e portero ta traba un ke bala. Ora ku Vitesse ta sali ku e hungador Meyer riba e banda e ta bai laga uno. Drentando Sterling ta bai laga Sterling tambe mand'é bai kumpra pan ku keshi ku tur kos sin sèn. Drentando Burnett si ta bisa aki si no abo no ta sigui. Ryan. El a bai laga tres kaba, esei ta komiko ei. Na Kòrsou bo ta haña double stack whopper, mane bo ta haña tres karni. Bo por pidi whopper ku tres karni? Amber a manda nan bai kumpra whopper ku tres karni bai. E bala dominá pa Benjamin Cecilia, ta entreg'é na Meyer. Meyer ta pèrdè bala akinan ku Kevinson. Arbitro Meyer ta tene Kevinson, tiro liber na fabor di ekipo di Estrella. Ora ku nos tin ya shete minüt i mei nos ta hungando. Shete minüt i mei nos ta hungando aki den Stadion Antonio Trinidad. E públiko, e fanátikonan kuminsá yega stadion. E bala kabesá, e ta bon sali na banda na fabor di ekipo di Vitesse. Sero pa Vitesse, sero pa Estrellas. Rayo, bo sa ki mi ta kere komentá un ratu, no? Mi ta kere ku nos tin ku kuminsá konsentrá un ratu mas ku deporte, sigur e futbòl, anto vooral na e e nivel aki di ku no pa kiko ta pa fiesta ku tur kos bo ta para bo kampionato ku un asina aki. Mi ta kere ku bo kampionato di buelta seis mester por sigui pa bo por keda ku e running no di ekiponan. Osea kiko ku ta mi ta kere, kultura ta algu ku ta un ròl hopi grandi i ora bo wak Rene ami ta bisa bo ami ta un fanátiko di basket, e weganan mas miyon bishitá i nan ta pone spesífikamente riba e fechanan ei pa tin e weganan mas miyon ta Pasku. Basket, Pasku, 25 desèmber tin wega. Anto mayoria bia nan ta pone ekiponan di mas grandi topa otro, stadion ta yen yen. Nan no ta para wega pa dianan di fiesta òf kultura òf algu asini. Un hensbal na fabor di ekipo di Vitesse. Asina mes, Ryan. E parti ei tambe bo ta mira awor aki mes den futbòl internashonal tambe bo ta mira ku riba dianan di fiesta manera Biernes Santu ku tur eseinan futbòl ta sigui masha normal mes na Sí, segun mi na Inglatera. Inglatera foral nan tonga segun mi tambe Pasku tur eseinan tambe nan tonga kon normal dianan di fiesta. Recto. Atacando ekipo di Estrella cu un tiro largo den man dje portero Letterboer cu ta e capitan dje ekipo di Vitesse. Letterboer. E tin e bala den su poder, e ta butel e bou. E tin sa cara wak den su. Kisas bo ta banda hunto cu tur eseinan, henter e ambiente completo. Nos tin cuminsa pensa, FFB tambe tin cuminsa pensa, no ta asina asina ta cada rato di mama mester para futbol, di tata mester para futbol, di San Juan, San Pedro mester para futbol, ken mester para, ah ta tur ora bo ke bo tin cu para futbol. Exacto, anto mi ta kere ma topa hendenan tambe Renny, nan ta bisa mi dicon no por a pone futbol den e dianan aki cu tin hopi hende djafo tambe pa bin presencia nos futbol. Correcto. Aquino cu tiro ta dale den curpa di Meyer. Meyer. Meyer ta keda ke bala. E ta kap bunita sali for di Kevinson. E ta bai purba bai laga Aquino ta bisele no. Aki nan si no. Bon ta bai. Sake di banda pa ekipo di Vitesse. Sero pa Vitesse. Sero pa Estrella. Sene nan por tanto keda contento cu nos comentario. Pero nos tin cu trecele. Bo sa kico ta Reni? E no mester ta algo negativo. So e berdad ta e e poblacion di Boneiru ta chikito. Anto bo ta haña ku hopi hende ku ta eigenlijk den mas ku un kos ku ta pone ku e parti di kombiná ta bira un tiki difísil. Tambe nos no tin un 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 laat mi bisa. Atakando Estrella, nan ta perde bala. Saliendo ku Keano pa ekipo di Vitesse. Su pase no muchu bon. E ta yega serka e hungador Melan. Melan ta bai krusa. E kruse den área e portero Letterboer ta bai laira. Letterboer tin e bala den su gobi. Sí, nos no tin un festival center na Rincon. Tipo di kosnan asina ta pone ku bo ta hasi uso di stadion, pero mi ta kere Renny ku segun nos poblashon sigui krese, mas bo ta bai mira ku ta bai tin lugá pa tur esakinan. Mi ta kere Festival Rincon laga nos kuminsá planté fo'i chowor aki, pasobra e tin lugá p'esei. E parti kultural ta birando algu mas grandi. Ora bo por pone tambe bijvoorbeeld fiestanan atraktivo den e e luna di aprel, bo ta imaginá bo kon bo por yena un Festival Rincon? Yen yen di hende Renny, hombo para ketu so, laga nos kuminsá plantea hombo. Benjamin Cecilia bon pa Meyer, atakando Meyer, ta bolbe kap, pero e ta kap su mes awor aki, pero e ta keda ke bala. E ta drentando kinan Kevinson, e bala ta resulta serka Benjamin Cecilia. Benjamin ta purba sali for di Kevinson, e bala ta yega serka Meyer. Meyer tin ku krusa, e ta bai krusa, e ta dale den kurva di Sterling, e bala ta bounce yega serka Adri. Adri ke portero no ta, e por poko. Tiro liber na fabor di e portero. Ainana Adri a a a bai e no a komuniká bon ku su portero. El a kere ku e portero lo a bin pasobra na e promé instante e portero a pidi e bala. No, pero e portero no lo yega na tempo. Ya. Mi ta kere komo defensa einan Adri. Adri a hasi e e e e kos korekto. Ami lo kopi mi dilanti por ta wège pa kita e e e e peliger. Pasobra apesar ku e ta kere trese e trankilidat ku awor aki por El a logra trese trankilidat pasobra e bala a resultá serka e portero, pero den esaki e portero a sali lekshoná pasobra ta tin un hungadó ku tabata yag riba e bala. Ke men tur esakinan ya ta bo ta hasi A ta sosodé B, bo ta hasi B ta sosodé C. Esei ta e kos den futbòl, pero si bo sa adelantá, mi ta kere si Adi ta sa adelantá kaba ke si el a bai pasa bala pa kiper awor ke su kiper lo ta lekshoná, e lo a kòpia su dilanti keda ku bal Keda bo ke seta bala anto sali paso ku bai si delantá. korekto. Biniendo bera awor bo di poblacion ta chikito no, poblacion ta dje chikito mas, nos tin casi 25 mil habitante ta biba na Boneiru. 25 mil habitante, den den mi den mi stadion di Miami Heat ta pas 30 mil hende hombre. Si, mi sa, mi sa kiko bo ke men, pero biniendo bek, mi ke men, e poblacion di 25 mil hende, bo por a mir'el e dia di Rincon, Ora ku Estrella ta buskando un atake kinan Mayron ta purba na dominá Aquino su toke buskando Ajax muchu largu e pase e ta yega serka e hungador Quejano ku ta gana e bala di Vitesse ta bai riba e banda robes e tin Ajax riba dje ta keda ku e bala ketu bai e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Estrella ku ta den atake un sake di man e Ajax ta kua esei no. Zij Sí, no, parse no, no. sake di bala di tempo di Orfik, manera nos colega um, Siki Coucho ta bisa, no? Siki Coucho ta Awoi, ta awoi, awoi nervioso mi ta ya, comprende un grupo tambe. ya. Ora Maar bota Ajax, anto bo tin un sake di bala di Ajax, pero di Ajax di 2023, 2024. Si bo ta comprende ki mi ke men. E Ajax di aña aki. Ai, ai, ai. Bon. Ataca, kitando bala bon Santiago. Derek Santiago na banda pa Kevinson. Kevinson ta bai kilante bala den laira. E cabezazo ta bin di Keano. Domina. Bon pa Todeye. Bala ta dal den man di Todeye. Ta bira tiro liber. Y e tiro liber ki ta den pia di e hungador cu yama Adri Silberi. Ma mira inca un tiro djaleu contra equipo di Uruguay na veld di ATC. Rai, bo ta corda cu? El a kibra Clara su man ke tiro. Berdad. E dia Clara kibra man. Berdad. E kapitan Adri ta tras e bala. E posishon, parse posishon ku nos a mira na ATC. Exacto. Barrera di uno, dos, tres Tur cosa homber. depende de barrera. Pasobra e bala pasa den banda normal. Un fusil masha duro mes. Uno, dos, tres homber forma den barrera pa ekipo di Vitesse. Empatá na sero, nos tungando diesinku minuut mas dieshete segun Adri e ta cruza e bala den area. Sigrel ta den posishon adelantá. Awor, nan dos a kombersá algu nèt promé ku e free kick Irene. Bo ta Bèrdat. mira un bunita pero bunita pase riba Sigrel apesar ku e ta den offside. Si e lo logra dominé awor tambe par'é plat, Ta gol sigur. Korekto. Mientras e bala ta sigui drai riba e yerba berde berde aki den Stadion Antonio Trinidad. E ta yega serka Keano riba e banda robes buskando mas dilanti. Derek ta hinkapia sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Un saludo pa Edsel Mercera. Bo konsega ayi Edsel Mercera? Edsel Mercera architekto di Juventus un tempo di Uruguay. E tempo ay nos rechaso! Bala ta bounce den tereno di Vitesse. Hungador Nathan ta kopa su portero Letterboer. Edsel Mercera. Bo sa ke Edsel ta hasi? Edsel, Edsel ki no, bo ta, e ta, despues trabou, e ta pasa distraí un ratu, pero asina tin futbol, e ta bisa tur hende, sorry, mi tin bai kas. Pantaya grandi grandi sende na kas den kamber ku bo wak futbol atakando Vitesse. Keano ku tiro! Portero! Martes ta drumi bon ke bala! Anto akinan e Vite e defensa di Estrellas mester a stop di bek i bini dilanti pasobra Keano a haña oportunidat di gana i drecha riba su pia links. E bala ki ta pa Nigel, bon pa Michel, tiro liber. Ta bon ku sigui un ta sinta banda di nos awe muchu serka. No si ku a sigui bon aki ora Vitesse ta hunga wa. Pero e ta bon, paso e e ta di kurason. E ta pa bo sa ken ta fake. No. E ta awe si mañan no. E ta berde tur ora. Sí. Tiro liber pa ekipo di Estrellas. Empatá na sero. E pase largu di Adri ta bon sali na banda. Ta bira saki di banda na fabor dje ekipo di Vitesse. Sero pa Vitesse, sero pa Estrellas. Nos tungando djeshete minuut aki den Stadion Antonio Trinidad. Kevinson e parti medio campo e ta caba y e mei tereno nan ta kita e bala Nigel Nigel ta traha ke bala Nigel nan ta tumbe arbitro no ta pita e wega ta sigui Adri Silveri cu tiro ta dale den defensa Todey ta kop Herman atacando Letterboer ta sali ta trece trankilidad. Portero di Vitesse ta trece tranquilidad. E ta pere bala duro, buscando Michel. Michel con estilo ta cope bala. E ta traga e bala, ta tumbe. Y e ta bay karchi, ta bay kai pa Sterling. Sí. Te kere un mal timing einan di Sterling. Y na momento que ripara kele mal timing, que no por a yega Justin Michel mas. Laga mi bisa bo asina aki, e free kick traha no ta malu. Pasobra einan kaba bo ta bisa Justin Michel. A bai lag'é. E Sí. manera ku Justin a purba na dominá e bala ku su ke men a sali Na su Justin di kurpa, pum. sí. Sí. Anto e bala tin un spin den dje tambe ke men e timing di bala nei bo mester ta wak na hopi pero hopi bon. Tiro liber pa ekipo di Vitesse den teritorio defende pa Estrella. Tras e bala ta Todey. Todey. Ku su pia drechi e ta bai krusa, e ta krusa den área grandi, tin un pushamento, e árbitro no ta bisa no tin nada, nan a pusha Germán e ta bira un tiru di skina na fabor di ekipo di Vitesse, sero pa Vitesse, sero pa Estrellas, mientras e loge kana yega diesnuebe minuut aki den Stadion Antonio Trinidad. Awe den wega aki si Vitesse gana e ta bai para bon na e posishon number tres. Si Estrella gana tambe Estrella tambe ta bai para bon na e posishon tres. Kua ku gana ta bai tres. E bala kabesa autogol! Autogol! Ta ken kòp e bala ei tremendo. Esei ta oh, kabes pa tras. Pa no no no, Siberi no. E rechtsback. Uh, Milan. Waar que si. Autogol, el a baila aire, bala dal. El a baila aire, e su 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 e nota ta bezig ta wak. E ba, el a un pushá chikitu, el a pidi pa free kick, pero atrobe e pushá chikitu ei no ta sufisiente pa bo bisa ku bo ta bai duna un tiru liber p'e. Sí. Ora bo ta bezig ta bai laira Randy, ta p'esei promé tambe bo ta haña den FIFA Eleven ku bo ta bula bai laira, dal schouder ku schouder kontra otro, pasobra ora un hende bula dal bo ku schouder, bo ta bai desviá. I Estrellas apesar awe defendiendo bon, hungando bon, pa un Ongeluk bo por bisa ta perdiendo waki un pa sero. Sí, paso e e momentonan mas clave Estrella ya nan pa score. Exacto. Aunke nos bisa mes eigenlijk bo ta bira momentonan den oportunidad di dieseis te ainda no ta tin un ta tin tiro si di ekipo di Vitesse pero pafó di dieseis. Sí. Pero Estrella si ta ta bezig caba eigenlijk rondó di e area di e dieseis ei nan haña varios oportunidad di cerca For ekipo di Vitesse. Nino ta lopa e bala domina pa Benjamin Cicilia. E ta pone e bala abou. E ta buskando un kompañé. E ta opta pa bai pa Meyer. Meyer bek pa Benjamin. Bek pa Meyer. Meyer tokando patras pa German ku Vitesse dilanti uno sero. E gol ei a kai na di 20 djes 20 minuut. E gol a kai. Un autogol di parti di ekipo di Estrellas. Awor Vitesse saliendo riba e banda robes. Atacando Benjamin no ta yega e bala na tempo. Sigrel ta gana e bala e ta entrega e mesora na Kevinson. Kevinson poniendo Aquino na careda. Riba e banda robes Aquino Cecilia ta bai. Aquino ta cana bai meimei pero Meyer ta hincapia ta kita e bala limpi for di Aquino. Tocando pa German. Vitesse tocando awor den nan parti defensivo. Tocando awor cu Letterburg cu ta rebente mandele dilanti. Buscando Justo Michel. Justo ta cop. Bon pa Denjamin. Denjamin ta domina. E ta cambia riba e banda robes. Einan e ta haña Johnny. Emerenciana. Johnny ta entreg'ele na Justo Michel. Justo ta kita bay laga un. E ta pone bala bon pa Johnny. Atacando. Atacando e cruce bou di area kita pa Vernet. E ta bira sake di banda na favor dje ekipo di Vitesse. Saludo tambe pa Mia. Mia tende ki dobo sa ke banda e bala nan ta bin duru. Tambe ta manda un saludo tambe pa Elcio Cooks, tambe pa De tu manda manda saludo pa abo Ryan. Wara un beki mi ta bisa bo ta ke. Ora ku Dios no Nino ta purba un chalaka e no sinta bon riba su pia e bala rechasa pa Bernet e ta kai den e parti defensivo di Vitesse abriendo na banda ku Keanu ta domina riba e banda robes. Si Nino lo a tira e chalaka hoy ora di corner ku e lo bai gol. Ryan, Ryan, Ryan bala cruza buscando Sterling ta kop. Me Justo Michel ta pone bala bou riba su Piero Bes ki toke Piero Bes. Bernat ta yega na tempo. E ta gana e bala limpi limpi. Su pase ta yegando pa Ajax pero kita pa Nigel. German ta trae bala bou e ta lag'e pa Nigel. Nigel ta pone riba e banda drechi pa Meyer. Meyer ta isando cara wak buscando trankilidad e ta opta pa cruza. E cruze ta mucho largo den e man dje portero Martes. Un hende manda saludo pa abo Ryan nan dici niki tur ku Ryan tira na kue. Esa ta un wega di futbol no. Nan di tur ku Ryan tira na kue Pris Sesua, Santiago. Pris ta kuma e e wega Pris ta tin mi kansa. E mi sa kua wega ke men tambe. Sa ke wega segun mi a bin por ta segun mi e wega no se empateo a bin ku un gol si pero m'a tira por ta dies diesinku anto nobenta sua. Pris ta bai Sa ke koe foi 90 m'a bira desesperá homi di anota imposible ora mi pinka gol riba Pris no tremendo portero so. Atacando tiro alto leu pero el a spanta e portero si pero arbitro a pita tiro liber pa Estrella e bal a saca rapido pero arbitro ta bolbe para e wega e ta yama Denjamin pa e papia cu Denjamin. Danjamir, no daño amo su nomber. Danjamir. Bo sa ki mi daña Great Renny? Nos ta biba den un pueblo ku eigenlijk nos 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 ta sirbi tur. Tin bia mi ta topa hende, nan ta bisa mi, hey, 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 amo, bosan ta papia mucho ora di futbol, bosan mester papia. Despues mi ta drai den mesun rosei, mi ta drai topa hende, swa, master bosan ta. Asta ora tin weganan ku no ta leuk, mi ta dis wak, pa mi por skucha bosnan, pasobra bosnan ta entretené mi ora di wak wega di futbòl. Esaki ta e narashon ku ta sona te den bo kurason i ku ta trese alegria den tur kas. E pase largu di Mairon den área grandi, Letterboer ta sali, Letterboer tin e bala den su gobi. E pase ei, Vitesse tin ku wak e bon. Paso si e ta un tiki, si nan ta eigenlijk un tiki, si Vitesse un tiki mas pafó e tereno, E ta bai kai net bon. El dos tres biaha pasobra el a bai pa Anthony, awaki pa Aquino. E ta kai net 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 niet. Pero si e kai un biaha bon tambe ta een op een Estrella ta bai taka e portero. E bala ta riba e banda robes serka e hungador Justin Michel kala bai riba e banda robes. E ta kana bin meimei tereno, e ta keda ke bala koriendo Justin su pase kòrtiku pa German. German e tin Johnny, Johnny tambe a kambia bin riba e banda drechi. E ta bai pa Michel. Mitchell ta cambiando e bala. Aya nan ta mata con pecho di Keanu Hunt. Keanu, tranquilidad pa Justin Michel. Bon pase? No, e pase no ta bon pasobra kita pa Burnett. Aki Keanu ta gana e bala. Keanu ta tira, portero ta traha bon ke bala. Tiro di skina pa ekipo di Vitesse un bia mas. Sa no ta wei mi ta bisa Renny, pagando un otro su luz no ta pone di bo bria mas. Pa wak e carta saca tambe pa FFK. Den siman aki ku nan ta tin reunion ku tin eigenlijk miembro nan ta pone karta pa reunion otro miembro mes ta saka karta pa bisa e miembronan no bai reunion. Ke men interno mes nan mes ta buska mon di kaba ku otro ta kon nos ta bai dilanti asina rumannan. E bala krusa den area kabesaso! Grote gol! Ta Derrick ta kopi bala den gol e biaha aki. Ta kiko a pasa aki? Ta kiko esaki? Wara, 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 wara. Hopi ta bin kuné. What is that? What is What is that? What is dit? Ready, pero bo tin un kante gol. Si gol ta autogol o no ta autogol, bo tin un kante. Kante tòg. E bala ta, e bala, bo tin un kante. E bala ta den gol. No mi sa komo mi kante. Pero no kante laf. Autogol tambe ta gol. Dos nada Vitesse gana, tòg? Dos nada Vitesse dilanti riba ekipo di Estrella ka hinka dos autogol. Ta hoy mi ta bisa Mia, bai wak esun ku tin boso popchi. Bai wak esun ku tin boso popchi por salia, anto dale belem belem. Belem belem. Batisé popchi di nobo. Angua. Wanneer ta hilu prospel. Batisé batisé popchi di boso di nobo. Mas ora bo wak e video di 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 ora bo wak e video de te kaartje te kai aki, no? Sí, Kaartje? pa Nigel. Nigel. Ta kaartje. Nigel ta kaartje el. Vitesse dilanti dos pa nada. Dos autogol. Dos autogol. Estrella ta hinka gol pero Vitesse bai dilanti. Sí, eso. Era di kora kante gol dan sí. Awor nan ta kere sigur ku ta estrella mi ta. No, no, pero mi ta kere, mi ta kere, ami tambe ta sorprendí di dos autogol ku e por sosode un bia. Pero e por sosode na dos Pero e corner así. manera ku mi a mira Derrick bai laira awor, el a mane ko ku bo sor ta un delantero, el a kòp e bala gewoon den gol. E otro e bala dal, Trae su kabes bai gol. Bai gol. Awor esaki a bai laira. Ku frenta. Ku frenta kope den gol. Pero no nada. Wega ta sigui. Bala ta drei. Serka e hungador Nino de Leeuw. Nino mei mei tereno pa Nigel. Atakando Vitesse ku hopi konfiansa awor. Ora ku e bala ta yega riba e banda drechi serka Meijer. Meijer ta avansa. Meijer ta bai krusa. Meijer ta tira. E portero ta saka e bala. Ataki. Dos corner, dos gol. Tres corner. Kiko? Dos corner, dos autogol. Vamos a wak debe pasa ke di No, tres. pero e dos nan tu dos corner nan ta ta otro banda, te otro banda te ko. Vamos a wak debe pasa banda Awa aquí. ke corner ta de otro banda tro. E di tres corner, vamos a mira kita bai pasa, ta tin dos corner kaba, dos autogol. Vamos a wak kita pasa ke di tres, ora ku Meyer ta bai cruza. Meyer. Esaki No, ta Meyer yu di no. Micho Esaki ta Meyer. today. Ah, no, today. Randy, mi ta Esaki ta fia mi today, brel un today. beki. Nan pase otro perdón. No, pero esaki ta un tiki mas scur. Deus a bin cu tiro alto, largo y leu. Ami no ta comprende e logica den koki. Dos corner, dos cruza, dos gol. Kiko bo lo haci cu bo di tres corner? Menos un gol. Ami lo sigui tra corner esi wega gewoon. Anto lo mas lo mas crucé riba cabeza di un jugador di Estrella. Di Estrella. E bala ta serka Seveler. Dilanti pa Aquino. Aquino ta riba e banda robes. E ta kita bai. E ta kore bai laga Todé. E ta wanta un rato. E ta kabi riba su pia drechi tokando kinan pa Burnett. Burnett ta perde e bala ku Meyer. Meyer pa Todé. Todé pa Johnny. Johnny ta avansa. Johnny tin ku bai. Michel ta Mitchell. E no ta pasa e bala. E ta keda ku e bala. E ta kita un mas. E ta sigui bai. E dan ta tumb'é. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. Johnny ta tin hopi oportunidad pa duna libre bala awor, eh. Ela e karchi tambe? Ey, no, pero. Amigo sigui ta wak. Karchi kai aki. Nos ta wak e kosnan ku ta sosodé òf ku e kli ku nos oyentesnan esunnan ku ta sigui ta no por wak. Nigel ta sali kore bin riba un speed di shen kilometer pa ora fo'i middelijn. Fo'i middelijn e ta kuminsá grita refri, Sua! Ta kiko pasa bo tu? Esei ta mi koko bo ta duna mi karchi hel. Si di un rato bo ta mira bèrdat e refri ta sali karchi hel pero e frustrashon di Nigel ku el a kambia e karchi hel awor fo'i middelijn el ta sali riba shen kilometer pa ora na gritamentu. Eh, kaartje el a gai. Sí, pero mi kimen nos nos reaccion ta eigenlijk bin di Nigel, ku ta algo no tin nada de haber ku hungada aki mes. Kon e ta reacciona riba hungada pa ku arbitro? Ta ken e kaartje el ei? Kaartje el ta Milan. Milan a e kaartje el. Vitesse ta dilanti dos pa nada ku dos autogol. Akinan tambe bo ta mira e ta mas tantu Renny. Un gol di Milan anto ku un gol di. Descontrol pasobra awor e mes ora bo ta wak ya caba Johnny a kap e ta taba yendo mucho afo links riba su pia ku e ta bay bira e peligro ta kada bes bira menos. Kwen ora bo ta ta mei tereno el a topa kaba ku dos defensa el a mira ke no por bay si el a sigui bay links. Kemen asta eynan ora Milan yega Bo no tin ku rasp'é tra un tiru liber. Pasobra awoki e tiru liber aki ta mas peligroso ku si bo la laga e hungadó sigui bai Sigui bai liña. liña. Mientras tanto ku ta dos hungadó di Vitesse so ta ta den take, ku ta ta Johnny ku Nino. no, Justin Michel. No, Justin Michel a Nino. kore bi liña akinan. No, ta Nino. Ah no, Rene, awo si bo Nino, mester di. Justin Michel tabata ta na pa bobo ya. Ju- Nino a kore bi na liña akinan. Tiro! E portero ta traha ke bala. Saludo pa Arno. Saludo pa Arno Todey. Sí. Bon bini na Boneiru. E bala ta cerca Ajax. Abriendo na banda pa Kevinson. Kevinson tin espacio. Ta lanta speed. No, el a wanta un rato. Awor e ta toca pa Myron Silveri. Myron pa Aquino. Un, dos. Bon buscando Myron. Myron trahando ke bala. Tiro di skina na favor di ekipo di Estrella. Nos ban wak ku nan por haña un autogol awor aki. Ya, esaki ta prome tiro di skina Renny of ta tin un mas prome kisas? Esaki ta prome tiro di skina pa. Pa ekipo di Estrellas. Si. Crucé riba kabes di hungadónan di Vitesse. Wak Wak, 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 Si, wak e resultado lo ta. E partido ta dos pa nada pa Vitesse dilanti ku na minuutnan 32. E cruce di Aquino haltu. Tiro! Portero ta traga e bala. Ta tiro di Ajax, te otro tiro di skina. Lata bur ta kue kue bisa bo bin bon of no bin. Esei ta Despues di sigur. Buchi ta lata bur. Korekto. Saludo pa Buchi Frans, la baha hopi hom. No, pero bo tin ku wak e wak despues di di rincona ke tra. No, mi mir'é, mi mir'é. Mi tin wak Buchi, saludo pa Buchi Frans, Ai, Richardson ai. Frans, hom. Nos tin wak e pa despues di rincon kon e ta, hom. Tiro di skina pa Estrella. E tiro cruzá, cabezazo. Este gainan di Estrella si, di Vitesse ta kò bon. E bala kita E, e. kinan pa Justo Michel. Atacando ta kita bailaga Semeler. Pero Derek ta yega na tempo. Bala ta lora yega te cerca e portero. E portero Martes. E ta dale largo dilanti. Aki na Meyer ta domina bon pa Johnny, pero Johnny ta perde bala ku Kevinson. E, e, Kevinson pa karchi Burnett, nan. ora ku karchi ta bai kai pa Johnny. Sí, esei ta karchi sowieso, boso esei ta Sí. despues di hungada mes. Anto atrobe Renny, komo futbolista mi ta kere ta yega na un momento ku sabiduria. Einan no tin peliger. Ke men awor ei bo no ta bai tuma un karchi na momentonan ku no ta un momento krusial. Mane Sterling a tuma su karchi akinan nos dilanti pasobra e hungadó ta di bai su so direkshon di gol. Einan na middenlijn ta kuantu bo sa kuantu hungadó mas e hungadó e falta promé ke por yega gol di Vitesse? Tiro liber pa ekipo di Estrellas ku ta pèrdí dos pa nada. Rai bin biniendo bèl un switch over riba e parti di buelta di seis aki. Kopa FFB. Parse ku ta den Kopa FFB ta Uruguay so ta un ando. Ta Uruguay so ta ku Uruguay ariba tin Peru. un Uruguay tin un kontra tur e teamnan. Si, si. Bo sa Marie parece ei pero Reni na nos wak esaki nos ta bin bek riba esei un beki pa bo. Un cruce na rand di area grande ta bon sega cerca e portero Letterboer. Letterboer tin e bala den su gobeta, capitan di ekipo di Vitesse cu ta dilanti 2-0. Un saludo pa Bruche Reines aya na Kòrsou. Saludo pa nos hendenan di Vigilante. Meijer ta domina riba e banda drechi pa ekipo di Vitesse den su teritorio tocando un poco patras pa e hungador cu ta German. Mas patras pa Letterburg cu ta cambia awor riba e banda robes. Keano ta domina, e ta avansa. Su, no, esey ta Nathan. Nathan. No, ta Keanu mes. Esaki ta Keanu, esun ku kabi skopa awor. Esun ku pasa prome ta ta Nathan, pasa bala p'e. Atacando Estrella awor. Pase bon filtra buscando Aquino. Aquino ta kap kita un e tiro di Aquino. Bandera bai laira. Di ku e bandera bai lat asina? Lo mai lat. Lo mai Pero ta lat. kon e porta ta. Bo sa konsentrá riba Letterboer atrobe? Si. E bala e lo drenta tòg? No. No. Increíbel ke portero is wak. Pero ta kon kon Aquino por ta offside ta tin Germán su dilan. Pero no nada, e ta ta ki ne bala ta resulta cerca Martes, e ta entrega na Sterling, Sterling ta toca pa Derrick, Santiago cu ta cambia na banda, e ta haña Milan, Milan ta domina, e ta avansa un poco, e ta sigui avansa riba e banda drecha, e ta sigui avansa pa ekipo di Estrella, moviendo ekipo di Estrella, nan ta perdi 2-0 ora cu Semeler ta ricibi, E ta dale un poco dilanti, bon pase buta pa no, el Merera e bala awor ei. Ora cu Vitesse ta bolbe gana e bala, Keanu Hunt, e ta entregele na Sicilia, Benjamin buscando Nino, nan ta tumba Nino, tiro liber pa ekipo di Vitesse cu ta gana 2-0. Mira un cambio mesora cu Estrellas a haci, Estrellas a manda eigenlijk nan ta jugando 4-3-3, bo por bisa mandando Sigrel dilanti den delantero. Pa bai yuda den e parti atake ku no ta malo pasobra bo ta pèrdí dos nada Renia anto bo mester di e forma di atake anto riba dje tambe aparte di e dos kòrnernan ei unda tin momentonan ku bo bisa ku Vitesse ta sumamente peligroso. Korekto. Un pase dominá pa Cicilia. Kita akinan pa Kevinson. Si si bo mira bon ekipo di Vitesse ta hungando ku un hungador den e parti ofensivo ku ta Nino. Sí, den punto. Anto eri bo no mester tin kuater Defensa y tras nan. No. Cabezazo di Santiago. Saque di banda pa Estrellas. Si bo wak bon, Ryan e parti di, mucho hungador den parti defensivo pa equipo di Estrella. Ta pesey Anto ta pesey mes autogol tambe no por a. Ta nan so ta tey. Si. Atacando Estrella awor cu Ajax. Ajax ta bai, e ta ponendo Myron na kareda, Myron ta kore, Myron ta tira! Tin un dor di Vitesse ta bisa mi su kurason ta para ora leta buru ta hasi ku nan ke ta hasi. Pero tur ora bo mes ta bisa, e hòmber tin bon bista. Pero bo ta wak e no e no a ni hasi intento mes. Mes riba e bala, e konosé su Anto e bala ta gol. pasa por ta nèt, ta Sí. bisa un meter leu for di di dos pali gol. E konosé su gol, bo sa no ta e wega aki. Tur weka bo ta mira den un tiro komo nan ta mi ta entra bai cansa tira su curpa bou ku ta si tap wak e bala e bala sigui kore bai pasobra ta manera e saka e bala i no ta drenta gol. Exacto. I ta manera bo ta bisa Ryan si bo ke bin bon bo tin bin bon si. Si. Pasobra e gol nan bo no tin ke gol facil riba e tipo di hungador manera un Letterboer manera un Buchi. Bo no tin ke gol facil riba nan at all. E bala ta den parti defensivo. Arbitro ta pita. Justo Michel haña un slagi. E, e director técnico di Sí, Estrella ta Rene, bisa awor mi por ku bin bij. Awor bo kontra mi algu, wega ta sigui, awor ku wega ta para mi por bin bek riba dje. Bo sa kite kos? Aña pasá Uruguay ta ta den final di Copa FFB, biniendo for di un wega so, ku ta ta e wega ku nos a sali for e kaya seis, e bo ta un wega e bai final. E ekipo ku a duna mi, duna mi sa, nan por a defendé 90 minuut largu mes, nan gana na penalti ta riba Peru. Pero e prestashon bo tin ku wak di nan. Nan a hasi aña pasá lokual ku Uruguay ten e aña aki. Nan a sali último lugá, sali keda gana. Nan a topa Young Boys ku aña pasá ku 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 Derrick Lugo nan ki tur ta ta full un otro team. Ganando for Young Boys sigui bai gana, sigui bai gana, yegando te ku Uruguay gana na penalti. Pero lokual ku ta bo den futbòl ta yafe tin algu ta yama wedstrijdritme. No ta kumi ni yun pero niun team ni hungadó keda pará muchu largu. Korekto. Mas largu bo keda pará, mas difísil e ta bira pa bo mes. Korekto. Kimen ta p'esei, laga Uruguay keda hunga su weganan numa, keda den wedstrijdritme, pa wak ku e aña aki, si nan logra yega final, ku e biaha aki si nan por bai ku e kopa. Young Boys a gana pa default. Young Boys a gana pa default. Men Young Boys eigenlijk Kimen no di hunga mes. Juventus a pèrdè pa default. Si. E bala ta serka Adri! Ta krusa e bala den man di Letterboer. Letterboer tin e bala den su poder, nos ta gana 39 minuut. Ora ke ta pere bala den tereno, kabesa pa Santiago, ta purba ponele bou, bringando e bala ku Nino, dilanti pa Ajax, Ajax den su banda, ta Semelerdi buskando Myron Silveri, bek pa Semeler riba e banda drechi, Estrella ta bai den atake, kruse dilanti, bon buskando Aquino, pero e bala ta bounce yega serka Letterboer. Saliendo ku Meyer awor di Vitesse riba e banda drechi. E tin trankilidat tokando kòrtiku pa Sicilia. Esaki ta Denjamir Sicilia. E ta entrega e Meyer tin e bal un bia mas. E ta bai ku e pase no e ta opta pa bai patras pa German. German ta dominá den parti defensivo pa Vitesse. Nan ta gana dos pa nada. E bal a kambia. Keano ta gana e bala den parti medio kampo. Kòrtiku pa Nigel. Nigel ta biele na banda robes. Einan e ta haña hungador Nathan Emerenciana mas dilanti hañando Justin. Justin ta bai ke pase largu buskando Denjamir Cicilia pero kita akinan pa Burnett ku ta bai suela. Denjamir ta sigui ataká. Denjamir e portero ta sali. Denjamir ke bala. Denjamir tokando patras akinan e ta haña hungador ku ta Todey. Todey pa Justin Michel ta perdiendo e bala ku Adri. Arbitro ta pita paso. E bala saca largo dilanti. E arbitro Ryan, bo ta mira ke bala no ta na su lugar, bo ta laga e guy scope pa bo fluite. Pari. No, pero por ta e e e e e e e fluite ta leu fo'i su boca no Renny. Abo ke pe kore ke fluite den su boca. E e guliao. No, pero m'a Ate comprende kada ku be ta kara roseta. Sí, m'a comprende ku ta ah, e linesman, e linesman Bernabela. No, e re e a referee geef tambe lo door. pone bek. Sí. Mi ta Pero, kere, e no, e linesman t'ei souiso pa yuda, pero mi ta kere e arbitro riba su mes tambe lo laga e bala bin bek, pasobra e koe ta ta tin kasi un sinku meter Meter pa shete dilanti. meter Pero bo mas mira, bo dilanti. tin ku pri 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 pri, mand'ele pa tras. Sí, pero ta Bo ta laga e skopi pa bo fluit Awo, e ta par'é. kore ku e fluit den su boka? E ta den su banda, bo ta mira ku unda e E otro. unda e fluit ta? Ok, bala ta sigui drai riba yerba. E bala ta ser ke muchanan di Estrella, atakando. No ta bon pa keda diskutí ku Ryan ke. Ora ku Melan ta bai ke bala. E bala kambiando, buskando Myron. Atakando ekipo di Estrella. E bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Estrella. Ku ta pèrdí dos pa nada. Nos tin 42 minüt nos tungando. 42 minüt en kruse ta bini. Tiro di skina. Tiro di skina. Òf sake di banda. No, sake di banda da. E sake den area grandi, Aquino. Akinan German ta trake bala den area grandi. El a bira sake di gol na favor di ekipo di... Sake di gol no? Tiro, Ah, sake di tiro gol di da? gol? Sake gol. Ah, ok. Sake di gol na favor di Anyway, ekipo di kita Vitesse. ok. Pero mañan mi ta bisa bo tin tremendo wega den San Joaquin, bo sa? Eh, di una, no? Si, U21 di Real Rincon versus ekipo di Uruguay. Sa ki nan tur dos e e e e e farm system nan aki ta creando hopi bon ador den e categoria nan hubenil. Ke men e ta bai ta priminti pa ta un bon wega sigur sigur. Korekto. E bala ta serka Denjamir Sicilia. Denjamir ta kita bai laga dos hungadó. Nan ta tup'é. Nan ta tum'é. Tiro liber. Denjamir hungando bon partido di futbòl. Sí. Vespo Flamingo toch? Sí, Vespo Flamingo. Vespo Flamingo. Wak ke gosi pa nos, check pa Sí, nos. sí, kumita Vespo Flamingo tin Vespo djadomingo aki. Flamingo. Otro bon wega. Meyer ta tras e bala. E ta dale cambiando completamente riba e banda robes pa Keanu. Cu tur espacio tocando un poco patras pa Nathan. Nathan Ei ta tin ku laga e bala bai, e ta opta pa bai poniendo di Keanu na kareda, pero e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Estrellas ku ta pèrdí dos pa nada. Estrella a hinka dos gol pero nan ta pèrdí dos pa nada. Tur e dos golnan What ta is autogol. that? What is that? Tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas den nan mes teritorio. Rayo pa Estrella bin bek den wega aki ta bon nan pon un gol prome ku half time. Mi ta kere esei nan ta purbando tambe pero e parti di medio campo di Estrella wak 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 e distancia entre defensa ku medio campo anto medio campo ku delantero mucho meter. Adri Adri tin e bala e ta filtr'e dilanti e ta haña Myron Myron ta kita un, Myron ta sigui bai, Myron ta bai riba su pia drechi, Myron ta sigui kana, ta perdiendo e bala kinan ku Justin Michel. Justin hisando kara wak e ta yando Denjamir den e sirkulo sentral saliendo bon for di Sterling. Denjamir e ta bai dale dilanti, e intenshon tabata bon. E intencion tabata bon, pero e pase sin ta bon riba pia di Denjamir ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Estrella. E ta bai papia ku e hungador. E ta bai papia ku e hungador. El a bai papia ku e hungador Kevinson. No worry, mientras tanto Sterling si ta bibu. El a horta manda un cuater meter na e sigui bai. Atacando equipo di Estrella cu Aquino riba e banda robes. Aquino ta bai cruza. E cruze buscando Ajax. Ajax ta laga e bala bon. Se ta pone el e bou. E ta toca el ekinan cu Sebeler. Back pa Ajax kita bon pa Nigel. Nigel ta dale duro dilanti buscando Nino de Leeuw. Nino ta domina. Nino ta bin meimei tereno cortico. Rechazo ta di Sterling. Bala cu ta wordo domina. Pero e hungador ta den posicion adelanta. Aki nan mi ta kere tòg awa pa ta mira ekipo di Vitesse, Renny. E un lokual ku ta hunga hopi ròl sigur ta Rosea. E kondishon ta hopi importante. Ora bo ta mira tambe ku mi ta wak kon futbòl e bolantenan ta bai pero ora nan bai nan ta keda pegá. Nan no ta bin riba mesun mesun speed ku nan ta bai kuné nan ta yega bèk den nan posishon. Te ainda e manera ku Vitesse ta hunga e no ta hurt Estrellas un tampoko. E bala ta kai serka Nino. E ta lag'é pa Keano. Keano ta perde bala. Semeler ta sali di atake pa Estrella. Su pase ta entreg'é na Nigel di Vitesse. Nigel ta bolbe kaba riba e banda robes. Nigel ta filtra e bala meimei buskando Nino. Nino ta hañando Justin. Justin ta dominá riba su pia drechi. E ta tira! Pro promé bia mi ta mira ni Justin tira ku pia drechi. Si no, einan ta lokual ku el a haña tin ku purba. Oportunidat den dieseis Vitesse tin sero, pero pafó e dieseis nan ta haña oportunidat di tira sigur sigur. Mi ta mira ku ekipo di Estrellas ta harma nan defensa riba e zestin meter lijn i ta para warda nan. Hugada di fair play. E bala ta bek den wega. E ta serka Milan riba e banda drechi. Milan ta avansa. Milan tokando meimei pa Semeler. Mas patras pa Santiago. Santiago ta buskando Sterling riba e banda robes. Estrella ta buskando un gol pa korta ventaha. Ajax pa Sterling. Sterling ta sigui avansa. Sterling disando kara buskando kompañer. E ta bai buskando. E ta entrega e bala na Meyer. Domina pa Johnny. Johnny su pase largu. No tin hungador di Vitesse. Santiago ta laga e bala lora yega te den su pia. E ta dominá, e ta entreg'el na Sterling. Sterling ta bira bai. Sterling ta buskando Aquino, pero e ta entreg'el un bia mas na Johnny. Johnny ta subi, Johnny ta bai. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pikòp Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cecilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e. Sinta den trembaio mi trapo, Papa foi mi ta observar. Mira con mi vida progresar. Pasando den e kaya di mi soñonan, e lugar ku mi a desea. Ku kada tono di mi boka i snar di mi kitara mi por ekspresá. Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki sin hasi loke ku ami por. Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki ta lamentá. Oh. Den un mundu yená ku maldat mi ke ta bon. Mi ke te kos korekto den esnan robes. Den un mundu yená ku maldat mi ke ta bon. En todo kaso mi ke ser mi mes. Ora mi wak den spil di wak mi mi ta mira loke wowonan ta mira na mi. Niun e no ta perfecto te na ora ke no ta. Esei ta si mi ken mi ta. No no cansa bo mente ku ki bo no tin. Hasi loke bo por i hasié tur ku tin. Kere den bo mes i e tempu stipulá lo bin. Ni ke pasa ningun dia riba e mundu aki. Sin hasi loke ku ami por. Ni ke pasa ningun dia riba e mundu aki ta lamentá. Oh, den un mundu yená ku maldat mi ke ta por. Mi ke te kos korekto den esnan robes. Den un mundu yená ku maldat mi ke ta por. En todo kaso mi ke ser mi mes. Pa para pa la ba du pa para pa la ba du pa para pa la ba du bi du bi du bi du bi du. Si bo no sa ta ken bo ta, ken ku ta lo bisa bo? Pues djis ser bo mes, bo mes. Ke pasa ningun dia riba e mundu aki. kos korekto den esnan robes. Den un mundu yená ku maldat mi ke ta bon. En todo kaso mi ke ser mi mes. Mi mes, mi mes, mi mes, mi mes, mi mes, mi mes, mi mes. Zao, uh, uh, uh. Dat is het. Dat was hem. Ja? En eh, de tegenshot wordt van waar gefilmd? Ta mi ta Kokolo, semper na bo òrdu. Un hòmber semper servisial, hasiendo tu trabou, pa bo sin desòrdu. Un hòmber semper servisial, hasiendo tu trabou, pa bo sin desòrdu. Riba un djadumingu, Lucia a yama mi, mesora m'a bis'é warda mi, Lucia mi ta bini pa hasié limpi. Mesora m'a bis'é warda mi, Lucia mi ta bini pa hasié limpi. Ora m'a yega kas di Lucia, Lucia su lugá ta hopi grandi. Un hòmber ku no sabe pa nada, mesora mi a yega, pone man na obra. Un hòmber ku no sabe pa nada, mesora mi ta yega, pone man na obra. Ora m'a kaba di tira sushi, Lucia di ku mi n' ta paga mi. Pa motibu di un pida palu, Lucia di Kokolo, houd weg gooien. Pa motibu di un pida palu, Lucia di Kokolo, houd weg gooien. Eso! Ay, Kokolo. Ué! Eso merece un beso. Ay Lucia ke, promé ku e paga. El a bisa mi, hasi lihé. Foi dilanti kas, te aya atras. Su kurá ta grandi, na mi n' koi hasi. Ay Lucia, waarom doe je dat? Ta mi ta Kokolo, e negro di WhatsApp. Swai ku mi machete, ku mi sendemente. Trahando masha duru, awe ta hunga surdu. Mi ta bin un bes, konta un te dies. Tir'é, tir'é, limpi'é, limpi'é. Ay Lucia, ay Lucia. Ay, papi. Eso merece un beso. Dale con sabor. Ué! Ay Lucia ke, promé ku e paga. El a bisa mi, hasi lihé. Foi dilanti kas, te aya atras. Su kurá ta grandi, na mi n' koi hasi. Ay Lucia, waarom doe je dat? Ta mi ta Kokolo, e negro di WhatsApp. Swai ku mi machete, ku mi sendemente. Trahando masha duru, awe ta hunga surdu. Mi ta bin un bes, konta un te dies. Tir'é, tir'é, limpi'é, limpi'é. Ay Lucia, ay Lucia. Dushi, yu. Flamingo ta hasi, Flamingo ta hasi sonido? Flamingo no, Flamingo no ta hasi sonido, pero Ah, nan ta pero ta- candela den pipa si. Candela den pipa. E bala ta cerca Nathan, mei mei pa Nigel. Nigel ta kap bunita, Hesu! Manda Albi ke ta kore kabei gai no sin fin. Ah, Adri, Adri tin bai dal un flecha cerca doro. E bala dilanti, e ta yega cerca Nino. De Leeuw ta slice, e ta gana e bala. E tin ku laga e bala bai ku e ta kambi'é kompletamente pa Stasius ku a drenta e partido. Esaki ta Wesley Stasius. Basta rato nos ta mira Wesley trobe den wega. El a drenta den lugar di Justin Michel ku mi no ta mira riba tereno mas. Dos pa e Vitesse, sero pa Estrellas. Estrella inka e golnan si. Tur dos e golnan ta Estrella inka nan pa Vitesse. A Semeler, e ta entrega na Melan. Meimei tereno pa Ajax den medio campo. Den su banda Adri Silveri. Adri cambiando e bala completamente bon pa Kevinson riba e banda robes cu ta tira di distancia den man di Letterboer. No opta pa cruza e bala no. Esei no no no. Wara. Esei ta ta un pase pa Aquino. Ta un pase cu e ta ta. El a hisa cara wak Aquino. Aquino ta ta drentando den e hoek pero e pase Laga nos lag'é te einan. E bala ta bounce di keeper pa keeper. Martes tin e bala. Greggy Martes. E bala ta wòrdu di per. E ta bounce yega serka German. German ta buta e bala abou tokando den su banda pa Meyer. Meyer ta entrega e bala na Sigrel Burnett. Burnett ta biel na ta e hungador Silberi. Awor mas den medio campo Adri Silberi buscando Semeler completamente riba e banda drechi. Semeler ta kap. E ta entrega e bala kita akinan pa Nigel. E bala domina pa Atacando Vitesse cu Wesley Stasius. Milan ta drenta saka e bala na banda. No, Milan no tin su miyon wega we. Sigur sigur. Unda tur unda tur dia tur hende tin su wega. Hasta esunnan miyon di mundu mes rumannan. Ki ta para pa nos akinan? Oh, sin saque di banda pa equipo Nino de Leeuw dominando den 16. Pone bala ki bou na rand di 16 pa Nigel. Nigel ta perde bala akinan. Bala seka Omar Semelera ta remente dilanti kaminda no tin niun hungadó. Akinan ta kita Keanu Hunt. Nos ta haña hungador Silveri ta pone bala abou. Adri ta perde bala kinan. Nan ta pusha hungador. Ta cual sea? Nan ta pusha Nino. Nan ta pusha Nino de Leeuw. Tiro liber. Tiro liber. Anto akinan Adri cu einan cu falta di dominio. Akinan ta haña tin cu traha e tiro liber einan. Pasobra e oportunidad ta ta pa Nino de Leeuw. Sí, Pero esaki ta trae tiro liber na un lugar ku ta bira otro oportunidat aki na pa ekipo di Vitesse. Pero bo a wak ken ta doktor den ekipo di Vitesse di tiro liber? Danjamir, Danjamir fuera ke ta den Flamingo nos a mira Danjamir pa chikí ke ta e tin su tiro libernan ferfelu. Danjamir Cecilia ta tras e bal un barera di uno dos tres kuater no pero esaki ta bon pa un hungador ku pia drechi no. Normalmente bo lo bisa asini, pero si bo ta hungadó ku pia links manera Papi Senia un ta interesá na unda bo ta hañ'é, pasobra bo ta hinke. Benjamin ta bini ku tiro, e ta dale den barera, ta bira tiro di skina na fabor di ekipo di Vitesse. Nos ban wak ku tin mas autogol. So tiro di skina nan. Nan mester krus'é si Renny. Si, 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 si. Nan haña tres tiro di skina ki banda nan, nan a krusa dos, dos Dos a bira gol. autogol. E otro nan a terugspel, no a bira nada. Nos ban wak ki ta bay pasa ku e tiro di skina aki. P'e ekipo di Estrellas ku ta gana dos pa nada. E kruse ta bini den area, kabesaso e biaha ki sina kòp bon. E bala di ta serka Denjemir. Denjemir mei mei pa Nigel. Nigel ta bira bèk. E ta kambi'é no, e ta keda ku e bala. E tin ku laga e bala bai mei mei dos un o dos e ta pèrdè e bala. Ora ku e ta kai serka Semeler tokando ku Aquino. Aquino ta pèrdè e bala ku Keano drentando E hungador Myron Silveri, e pase di Aquino, no tin niun hungador. E ta yega serka Letterboer, lastrando e bala pa Denjamir Cicilia riba e banda robes. I e peliger a kita pa Vitesse, nan ta poniendo un atake, Nino na kareda, pero yegando na tempu di e portero Martes. Tin e bala den su poder. E ta sakele abou pa Adri Silveri, e kapitan di Estrella. Den e parti medio campo tocando un poco patras pa Sterling. Sterling ta haña Ajax. Ajax kaba bin tuma e bala, e ta entreg'el na banda pa Kevinson. Kevinson su pase no tin direkshon, e ta kai serka Todey. Todey ta entreg'é na Meyer, mas dilanti kita akinan pa Kevinson. Kevinson atakando ekipo di Estrella, pero German ta gana e bala, e ta tok'el pa Letterboer. Letterboer mesora pa Kehano. Kehano ta dominá kòrtiku, e ta haña Nathan. Nathan ta buskando Denjamir. Denjamir ta kita bai laga Adri. E tin ku laga e bala bai na liña pa Stasius. Stasia ta risibí riba e banda robes pa Vitesse. E ta dale den kurpa di Belang, e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse ku ta dilanti dos pa nada. Nos ta hungando 51 minuut di wega. Mi ta kontentu pa e hungadó Denjamir Cecilia kinan ora ta haña oportunidat. Enton e ta demostrá tambe su klase di futbòl. Esaki ta un hungador importante wak 19 aña na Irene. Kimen e ta un hoben ainda. Mientras e bala ta cerca Aquino. E ta entrega pa Kevin, ah, pa Burnett. Burnett ta dal un bala kere cu te mete cu core bay cu e bala. Letterboer ta remente mande den tereno di Estrellas. Kevinson ta busca moda, e ta laga e bala bounce. E ta laga el pa Sterling cu ta kop. E ta kai serka e hungador ku ta Ajax. Ajax ta kita bin poko mas meimei tereno den su mes teritorio. E ta toka bai patras pa su portero Martes. Martes tin Derrick. Santiago su dilanti e ta duna Derrick. Derrick ta bira kara. Den banda riba e banda drechi e ta haña Melan. Melan ta dominá, e ta kana bai meimei den parti defensivo, e ta kambi'é kompletamente pa Ajax. Ajax ta laga e bala sigui kore pa Kevinson. Kevinson ta duna Burnett. Esaki ta Burnett. E ta filtra e bala akinan bon pa Sterling. Sterling ta perde bala akinan ku Meyer. Meyer ta filtra e bala dilanti, Burnett ta bolbe gan'é. Burnett di Estrella ta avansá. E pase ta bin dilanti buskando Aquino ki tapa German. German ta buta e bala abou. German ta filtra e bala bon pa Denjamir. Denjamir. Denjamir ta kap warda. E ta entreg'é na Kehano. Kehano bèk pa Denjamir. Un dos ku Denjamir ta bai ku e pase largu dilanti poniendo German na kareda koriendo Derrick Santiago ku ta rementá e bala sake na banda. Sake di banda na fabor dje ekipo di Vitesse ku ta dilanti dos pa nada Ryan. Exacto. E di nos mitar bo tin cu bisa cu e ekipo na e wega na cuminsa mescos. Si ta boxeo, bo ta haña scorecard eigenlijk nuebe nuebe, nuebe nuebe, nuebe nuebe, nuebe nuebe. Ekiponan ta hopi nivel esa. No por riba nivel. E rechaso ta bini Melan, e bala ta bounce yega cerca Nathan Emerenciana. E ta bay mas patras pa su portero cu ta Letterboer, e capitan di Vitesse. Ta domina. E tin e bala control completo den su area grandi. E ta bay dale cu su pia robes dilanti buscando Keano pero drentando kinan Semeler. Nathan Ta laga e bala bula, ta kai bon serka Todey ku ta bai bèk pa su portero Letterboer. Letterboer ta bira wak kara riba e banda drechi, su pase dilanti pa Johnny. Johnny ta pone e bala abou. E ta entreg'é mei mei tereno pa Denjamir. Denjamir su pase bon butá pa e hungador ku ta Meyer. Meyer ta bai den avanse. E ta drenta den área. E ta tira! E portero ta traka e bala! Pitazo di arbitro di un hungador a keda lesioná. Ya ni koba ke flecha. Eh, flecha. Ami ku bo kome un. Ta tin mas flecha si, ta tin mas flecha. Di komo ta pasando ku mi ku bo kome un? Paso si ke kier kome dos. Pero si ke kier zwaai mi patras ora e ta para na e kome di ami si tin ku tra mas yu. Si si no. Si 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 ke si ke tin manera un kompetensia. No no, bo misa si ke nan ta mucha yong. Ta wou nan a kuminsá den e mundu ei bisa nan ta kome hopi flecha. Sí. No hombre. No, así que mi ta gosa así que así que men sea mi ta traha yu of mi ta purba. No, no, e flechanan no ta pa traha yu, pa traha mucha. Traha mucha, laga no bisa koendo. Sí, traha mucha. E flechanan ta mucha bo ta traha. Bo sa wanneer ora sneeuw kai na Hulanda na e muchanan bo ta traha e popchinan? E popchi sneeuw? Sí. Sigur no. Pero aki nan dor ku no tin sneeuw, bo tin ku dal e e e flechanan pa bo traha mucha. Pero bo tin santu Renny. No, e santu no ta para no. E sneeuw ta keda para. Swa, amo por ku bo ha. Cambio den ekipo di Estrella. E ta pidi pa e keda drumi abou pa no papia ku e ke. Cambio den ekipo di Estrella ta Melan a drenta wega aki. Larry Melan a drenta na lugar di na lugar di ken Larry a drenta? Rai bo wak na lugar di ken Rai um, Deze ta son dianan kinan. Ajax? No, no, Ajax no. Kevin. Alsjeblieft? Ah, Ah, Kev- no, um, Ah. Sterling. Sterling. Atacando Melan. Riba e banda drechi ta entregue na Semeler. Mas dilanti ta haña e hungador Myron. Myron ta lope dilanti. Bon pa Sigrid Burnett! E kas, e kas ta bon traha. E kas, e kas ta bon traha. Net net, Ryan. Net net. Ryan, bo ta net net? Na, na, ami kaminda mi ta para aki net offside. Sí, korekto. Ami tambe mi rele offside. E pase tabata bon buta. No, e pase tabata bon buta. E Sigreal a kore un poko trempan. No, Sigreal tin ku sali trempan pa e yega lat. Seswa. Si ki se comprende mi den patras. Danki yo no skucha su komentario. Martes e portero ta den ke bala den su poder e ta entregele na Derrick Santiago. Santiago ta cambiele pa Kevinson ku a bai hunga den e parti defensivo. Mas dilanti pa Larry Melan bek pa Kevinson. Kevinson ta lale duru dilanti e bala ta bounce kai serka Nathan ku ta dale pa Letterboer. Letterboer ta dominá den su área. Letterboer ta sakele na e banda drechi. E ta haña hungador German. German ta pèrdè bala ku Larry Melan entregando na ay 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 Nathan ta kita e bala. Awor saliendo ku Meyer. Meyer ta entreg'é na hungador Nigel bèk pa Meyer. Meyer, Meyer ta dale dilanti, koriendo di nan. Kevinson ta yega riba e banda robes, e tin hungador Johnny, Johnny ta kita e bala for dje, Johnny ta sigui avansa, Johnny ta crusa den man dje portero. Randy Estrella sin un problema grandi den e tercer parti di e contracante. Larry Melan ta domina, e ta entrega na e hungador Adri, Adri ta bay cambia completamente riba e banda derecho buscando Bernard, Bernard bringando cu Quejano, Quejano completamente, e hungador aki ta tremendo pa e hungador Totey, Totey ta toca patras pa Letterboer, Letterboer ta domina. Awor rato bo mira e hungador cu a hunga e bala terug pa Letterboer, Letterboer a keda gewoon trankil di dje. Ami ta bisa bo Renny, si bo tin un e portero manera Letterboer, e ta e ta trese un trankilidat kompleto den abo tambe komo defensa. Korekto. Cano ta bai den atake pa ekipo di Vitesse, ta den area ku tiru na banda! E bon ku nan a schuif Sigreal un poko mas dilanti ofensivo por yuda Estrella bin bek den wega aki, pero nan tin ku un tiki mas pasenshi ku nan pasenan. Sí, no, ta pensá mi sa, den e tercer parti di e mitar di di tereno, pasenan ku ta laga deseá. Sí, e pasenan ta yega fásil seki hungadornan di Vitesse. Paso awor ei, Larry Miranda kita bala asina kinan for di Geerman. N'e momento ku Larry Miranda kita bala for di Geerman, Estrellas a bira overtal. Nan ta ta kuater kontra tres. E promé pase di Larry ta den pia di e hungadó di Vitesse. E bala ta den parti defensivo, kabesa pa Santiago, dominá kinan pa Nino. Nino ta lòpe, mand'é riba e banda drechi. Bala ku ta bounce, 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 sali na banda na fabor dje ekipo di Estrellas. Zero pa Estrellas, dos pa Vitesse. Djadumingu, Vespo kontra Flamingo. E kandelanan di Rincon kontra e kandelanan den Pipa. Bala ta bounce kai serka Sigreal, e ta dominá. Sigreal nan ta ten'é, e ta kita bai. E ta keda ke bala, e pase ta bon buskando Semeler. Semeler tin ku tene bala den tereno, e ta but'é e bala abou. Bon pa Myron Silverio atakando Estrella, buskando Semeler den área grandi. Pero ke a anota ta e bala bon, e ta laga e sali na e liña final. Anto Bon e pase, speed hom. tambe, no, pero bon pase, pero e speed verschil entre Semeler y tambe edad, tur cos, edad y speed entre e dos hungadornan aki, eynan bo mester duna Semeler bala den pia, pasobra si bo tene pa e core ki ya no ta gana tur dia. Tur dia, corecto. E bala ta bounce den tereno di Estrella, ta logra yega te cerca Martes, e portero. E tin control dje balon, den su banda ta haña Kevinson. Kevinson ta bai mas riba e banda robes, e ta haña Larry. Larry ta dal e bala duro dilanti poniendo Aquino na careda. Aquino ta sigui bin, e ta bai laga Meyer. E ta keda ke bala, Aquino ta cruza bon patras pa Sigreal, no ta yega na tempo. Tiro di skina pa ekipo di Estrella. Aguinamo ta mira e velocidad atrobe Ryan. Si no, ta pesey mi ta bisa bo. Sigreal ta sali trempan yega laat. Bo ta amigo di Sigrel? Sowieso. Sowieso, hey. No, pero bo tin ku komprendé, bisa ki bo ke pa su edat e ta Sí, sí, tremendo sí. hungadó. Sí. Pero si bo por bai pone un hòmber ku tin kasi diesinku aña mas yòn ku ne, anto verwagt mi un ko. Un kruse! Bala ta kai bon serka Adri, e no ta dominé bon, kita kinan pa Todey. Todey ta kita bai laga Adri. Adri ta but'é bou, pero Todey ta keda ku e bala. E ta entreg'é na Nigel ku no por dominá. Melan di Estrella ta dominá, e ta filtr'é e bon kinan pa Jackson laga e kore pa Semeler, Semeler pa Adri, Adri ta tira, e ta dal si German ku e bala. Bala ta kai serka Johnny, Johnny ta entreg'é dilanti pa Denjamir Cecilia, Denjamir ta entreg'é na Todey, Todey ta bira kòrtiku, bon pa German, German ta tarda un poko pero e ta but'é pa Nigel, Nigel ta biel'e ku Meyer riba e banda drechi, mas dilanti Einan Keano a ricibi, Keano ta bay den atake, Keano ta bay riba e banda drechi drentando e area, atencion Antriol, Keano ta tarda! Mirando Dejamir parando ta wardando e bala, ta German. No, Dejamir mes. Ay ay ay! Dejamir ta keda consumi pero e pase di Melan ta tumba e hungador, anto mester bira un karchi ori. Anterior mester bira un karchi. Tiro liber pa ekipo di Estrellas ora ku Nathan ta basha e hungador. Nathan ta bisa e homber brasa mi, mi no mi no tin nada otro hasi mas ku no ta tene. Rumannan, ora bo no ta futbol tin. E tiro liber aki si mester ta pa e por ta pa Myron pero e por ta pa ami ta duna Silberie bal. Ah bon tur dos ta Silberie tambe. Si ta ta sinku meter, tres meter mas dilanti mi lo duna Sigrel. E bala aki Milan a tuma e bala, Larry Milan, pero mi ta haña esaki lo ta un bon tiru pa Adri Silberi. Bon ta haña Ryan? Eigenlijk ta, mi sa tin den mi ta kere mi lo bai ku Sigrel. Einan. Einan. Ta, bo mira ein ke di tantu bia kaba el a yega gol cheinan. Larry Milan ta tras e bala. Barera di uno, dos, tres, kuater homber. Vitesse dilanti dos pa nada. Larry. Larry. Nos ban wak kiko Larry ta bai hasi ku e bala. Esaki ta Bos di Boneiru, 94.7, pitaso di Wilsu. Larry ta kla. Larry ta bin ku un tiru! Myron, Myron, Myron. Bala dal den barera, kai bon riba pia di Myron. Pero ansha, ansha Myron a bai purba. Swa, mi a bisa bo kaba, nan tin ku buska e popchi di porselina ei den den Noord Saliña. Bai bati seco ei di nobo. Myron por a domina e bala hoy. Ta pesey mi ta bisa bo, e bala no ke tende. Sake di gol pa ekipo di Vitesse. Dilanti dos pa nada. E bala a saka na banda bon pa Nathan. Hopi bista e portero Letterboer tin. E ta entrega na Nathan. Nathan ta tarda. Nathan ta saka e bala na banda. Nathan mester a saka e bala y manda for masha rato, no Ryan? No, pero mi ta kere e no a ripará ku Johnny, pasobra Johnny, no, ami tampoco no tin kapta pasobra ta tin Johnny Sí, por akinan. Johnny ta pará Pero aki. Johnny ta ta manera pafó e tereno, ora la kana drenta, mi ta kere Nathan no ripar'é mes. Ja. Un kambio straño ta sali Dos Keanu. kambio, Keanu ta sali. Mi ta mira e ta tene kabes, mi ta kere ta sla kel aña un tiki mas promé. Ta e úniko motibu ku bo ta mira ku Keanu ta Bon, bafia nasa awor, manda pasobra un ta otro hungando. hungador ku hopi speed tambe di aden ku no ku ta e hungador Yonchi. Yonchi Amers. Bala saca rechazo di Nigel, domina pa Adri. Adri ta pone bola bou. E ta cruza back na rand di area, cabeza pa German, domina pa Nigel. Nigel tin espacio. Nigel ta pone Yonchi na careda. Yonchi ta riba e banda drechi. El a drenta na lugar di Keano. Mei mei tereno bon pa Danjimir. Danjimir ta drecha cu su pia robes, e ta tira completamente desvia. Bo ta mira Renny cu Estrellas tin un problema grandi pa conecta cu nan cu nan linea di atake. Pase largo buscando Myron Silverio. Ta laga e bala pa Semeler. Semeler mei mei tereno kita pa Todey. Todey pa Denjamir. Denjamir ta entreg'ele na Nigel. Nigel isando cara wak. E ta buscando Yonchi. Yonchi ta no por controla e bala. E bala saca domina pa Milan. Milan ta bira bai riba e banda robes di taconcito e ta ponele pa Kevinson. Kevinson ta entreg'ele na Ajax. Ajax bek pa Kevinson. Kevinson isando cara wak mei mei e ta haña den su banda Adri. Adri pa Ajax. Ajax ta duna Semeler. Semeler ta entreg'ele pa Adri. Atacando ekipo di Estrella. E pase buta pa Aquino. Aquino. Aquino ta kita un pero German ta ei na tempo. Awor e bala ta serka Johnny. Emerenciano di Vitesse. E ta dale dilanti. E ta haña Wesley, ta dominá. Wesley ta bira bai, pero e bala ta sali na, e bala ta bai lag'é. Melan, e bala dominá akinan pa Aquino. Aquino ta yega serka Semeler. Semeler ta sali bunita for di Wesley. E meimei tereno pa Adri. Adri ta krusa den área grandi. Letterboer ta dominá. E ta saka e bala pa Yonchi. Vitesse ta bai di atake riba e banda drechi. Kevinson ta slice kita. E ta yega serka Melan. Esaki ta Larry Melan tokando ku Kevinson. Kevinson ta kambiando e bala buskando Semeler. Pero Wesley ta ei na tempu. Aki Nino ta dominá. E ta bai suel, arbitro no ta pita. Ora ku tin un pitaso awor si di arbitro tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. Bo sa kiko mi ta keda un tiki straño ora mi ta wak e wega akinan? E hungadó na skohe, paso bo tin awoki Kevinson a bai linksback, pero na skohe pa kuminsá ku Sterling den defensa, Kevinson den bolante, ku Kevinson ta eindelijk manera nos a bisa un defensa puro natural, anto un di mihónan ku tin. Awoki nan hasi e kambio, e switch ku nan tin Larry na e lugá einan, nan tin mas rendement. Larry ta un gadó, Larry ta un gando wak la trankil, bala den pia, kreando oportunidat, su pasenan tin ta perfekto, di dies pa di dies pase tur dies ta bon. Atacando Vitesse, cruce de área, cabezazo, bala, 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 bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Nino de Leeuw ta kopa e bala fuera di alkanse di Jergy Martes Ryan. Ata e gol kanta. Si, asina mester ta tur ora. Lokual ku ta bo ta mira awenochi si, awe si bo kinka gol pone koe riba bo kabes. Tres gol, tres gol di kabes. Korekto. Vitesse ta bai ariba tres pa nada riba ekipo di Estrellas. Estrellas ta ataka, Vitesse ta hinka gol. Exacto. Estrellas ta hinka gol pero e ta hinka el pa Vitesse. E bala ta serka Sigreal Bernet, e ta entreg'el na Myron Silberi. Myron pa Milan, Milan meimei pa Adri, Adri Silberi, Yan, Kòrtiku pa Derrick Sintiago. Derrick ta bira bai riba e banda robes, e ta haña Kevinson. E ta dominá. Bèk pa Derrick. Derrick buskando den sírkulo sentral, e ta haña Adri. Adri ta kap. E tin tres hungador riba dje. E ta keda kap buskando, e ta haña Derrick. Derrick bon pa e hungador Larry Milan. Larry ta bai di atake. E pase dominá pa Myron Silveri, hañando Adri. Adri ta avansá. Adri ta kap kita un. E ta tok'el e bon pa e hungador Semeler ku ta Johnny ta yega na tempu pa saka e bala na banda. Aki bo ta mira velosidat di e hungadornan di Vitesse riba esunnan di Estrella ku ta indiká ku Vitesse ta den training. I mi ta bisa bo esei tambe rai pasobra mi a bai wak Vitesse train. Tur nan trainingnan. Anto e loke ku Cedro Wever ta hasiendo ku e hungadornan di Vitesse e parti di velosidat aki Estrella no por wanta nan. E ta e ta esei tambe Renny i mi tin ku bisa bo tambe atrobe mi ta keda bisa edat ta hunga un un gran ròl. Omar Semeler ya kaba bo ta bisa den su edat kontra un Johnny entrenadó sigur tin un sinku si no ta ocho aña verschil e ta hasi un diferensia. Si, korekto. Anto ta p'esei e wak si bo no tin velosidat den bo tim e bala si mester tin un velosidat pa yega fásil rápido den pia di Exacto. Omar Ta 35 plus caba ya. Sí, correcto. Si real ta ta si real me ta 40 na caba. Sí. 40 plus. Bo tin Ajax tambe ta 35 sí, plus. Correcto. Ke men. Anto nan ta benga un 35 plus mas. Ku ta Nos mira Palacio tambe 30. Palacio ta 35 no? Tambe ta 35 Sí. plus. Palacio ta di Vitesse. Mi ta kere nan tene Palacio afó pa strafe di e penalti ke el a tira afó ultimo. Penalti ku por hasi diferencia. Ku por hasi diferencia kontra ekipo di Real Rincon. Nos a mira un video, riba un video tambe kaminda Palacio bai bula tene pal i gol horizontal. Dal abou riba lomba. Dal abou riba lomba, hunga hulk, hunga duru ku won. El a hunga hulk ku won, pero e ta tin doló. Souiso, ta esei men por a sali hunga be. E bala ta serka Johnny. Johnny ta dale ata nos ta mira ta keme e hungador ke tin Babel. E den seleccion Hulanda ta tin un Babel un tempo no. Ryan no. Ryan Babel si. E baba bala ta serka otro hungador ke drenta pa Vitesse aki. Esaki ta un di un Mitchell si. Johnny tocando pa tras pa Nathan. Primo ku primo ta toca awor e hungador Ta kon yam'el atrobe? Mitchell. Mitchell. E bala ta serka German, tokando pa Denjamir ka un tremendo partido awe. E bala ta serka Palacio. Palacio na banda pa Johnny. Johnny ta bai riba e banda robes. Johnny ta tarda, pero e bala domina bon pa Palacio. Palacio ta bai krusa. Kaitá di kabes pa Kevinson. Dominá pa Denjamir. E tiru di Denjamir ta dale den kurpa di Santiago. E ta kai serka Mitchell. Mitchell ta pone bala na banda drecha. E ta haña Meyer. Tokando kòrtiku dilanti pa Nigel. Nigel buskando. Nigel ta kap bin riba su pia robes. E ta laga e bala pa Denjamir. Denjamir e ta lope bunita den área. E bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala! E bala, e bala ta den gol. E bala ta den gol! Ku hopi inteligensia e gol aki ta un gol klasiko Ryan. Mami ta kere fe masha ora den Jemir ta buska pia links e pe pega. Pero kuater sero. Ta tin un gado abou? Mi, mi no mira esei, su mi ta ta riba e hugada ora ku Denjamir haña e bala. Un discusion, un escándalo. Ah, Sigrel. Aki nan di Palacio. Pero no, bo no, no, no. Sea, no, no, pero esei bo no ta bai para e wega. Bo no, esei como regla di arbitro tambe, bo no por para e wega. Ke men aki nan tur defensa pa ku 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 cosa, ku yam'e? Ku Reynold. No, Reynold no. Arnold. Arnold. Eso, esei einan bo no por para e wega. Pasobra e ta ta den atake kaba ora Palacio a usa su kurpa bira bai krusa. Ketu bai nan ta den atake. Si tur hungadónan ki ta wak wega internashonal, anto mi ta kere e frustrashon awor ora bo skucha e hungadónan di Estrella ta, no ta ku e no a para e hungada, ta ku na otro okashonnan si el a para el a para hungada. Pero e diferensha ta Renny e plan di atake. Awor aki ekipo di Vitesse ta den atake. Na otro momentonan berdad ku el a para wega durante di e partido aki ta ta na momentonan ku eigenlijk e otro ekipo no ta ta den atake. Kimen e bala ta ta den medio kampo, tende ta ta bezig, enton e ta para un gata bai wak kiko a pasa e hungador di Vitesse. Pero awor aki e ekipo di Vitesse ta ta den atake mientras tanto ku Sigrel a keda benta abou. Bo sa si e loke ku bo ta komenta Ryan, Si mi analisá bèk ta ora ku Palacio a risibí e bala, Sigri ariba dje la tuma e bala bira bai ta tin un tackle. Sí, e manera Palacio a krusa e bala, e bala wòrdu rechasá, el a bai kai riba e banda drecha e atake a bole kuminsá dje nana. Sí, e ta ta den atake konstant. E bala, Vitesse no a pèrdè posishon di bala, anto ta ta den kontak, den atake konstant. Esaki ta, esaki ta gol klasiko. Pero ami no ta comprende kiko e arbitro mes. Einan e no hasi nada robes. E arbitro no hasi nada robes. E arbitro a sigui ke hugada. E hugada bai bira gol. Un tremendo gol di di Danjomir. Y y asina e partido ta bira na e momentonan aki 4 pa nada pa ekipo di Eres el capitán. No, ke, Ja, eh. No, pero awa aki ta papia ku di un ta bai duna. Ora bo ta mira ku algu den bèrdat trèni, mi a yega mir'é den den futbòl tambe internashonal. E e e e e hungadónan ta disidí bo sa kiko, nan ta laga e estrella kore bai hin ku un gol p'e e kos keda asina. Sí. Pero atrobe einan, mi ta kere si tur hende bai wak e wega bèk. A base di arbitrahe ku nos ta mira tur kaminda rònt di mundu tambe ora e ekipo ta den kos anto Atake. si Real a ta si Real ta ta kasi bo bisa un dies meter leu for di middenlijn. Fo'i ora Palacio a krusa e bala wega ta ta rondó di dieseis. Sí. Ke men. Esaki ta e kosnan ku tin akinan. Futbòl ta kayente. Sea ta tres nada òf kuater nada, pèrdí. Ta pèrdí. Goliada ta. Goliada. I den e kaso aki nos mira e e resultado dje wega. E prome dos golnan ta autogol di parti di Estrellas. I awor aki e nan a opta ke bala ta bira gol. Pero ami no ta komprendé. Mi ta kere Arnold hasi tur kos pa mi korekto menos na e momento aki. Si no, pero atrobe komprendé mi un kos. Si e hungadó Vitesse a keda den atake, ke na niun momento so no ta tin un dode moment ku Vitesse no ta ta den balbezit pa bo por para e wega ku nan ta den atake. Swa para ketu. Segun mi tin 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 arbitro a a a a a perde nan trabou pa no laga wega sigui. E koe ta ful un kontroversial e wega di Real Madrid e mes. Sí. No lubida. Ok, mientras e wega Contra sigui e Valencia, partido sí. ta 4 pa nada. E bala ta cerca Babel. Mas patras pa Melan. Melan tocando. Den e parti defensivo, German ta gana e bala, e ta entreg'el na Nathan Emerenciana pa Johnny Emerenciana back pa Nathan. Nathan buscando Nigel, Nigel ta cortico buscando Palacio, rechazo ta bin di Melan, bala cu ta bounce yega cerca e otro Melan cu ta Larry Melan. E tin yonchi riba dje, ta logra e cortico pa Sigrel Bernet buscando Kevinson. Kevinson ta hañando Ajax riba e banda robes. Ajax ta bay dal e bala dilanti buscando Damascus ca drenta na lugar di Aquino. Damascus no por controla e bala, e bala ta yega cerca German cu ta lag'el pa Letterboer. Letterboer hañando Nigel. Nigel ta entreg'el bek na German cu ta sali riba e banda drechi. E ekipo di Vitesse ta gana 4 pa nada. Adri cu tiro! E bala! E bala ta den gol! Letterboer a dicidi laga Adri un bai. Pasobra no a reacciona riba e costumber. Cante gol si. E bala, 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 bala ta den gol! Di Estrella! Anto awor mi ta duna bo tur rason di locual cu bo a bisa hoy mei mei di canta de gol. Mi tambe keda hopi extraño con la, pero ya, segun mi, wak, eynan e por ta dos cos, berdad lata bo laga pasa, pero tambe si ami ta ta un portero eynan, hañando e bala caminda anda e ta eynan, cua hoeki bo ta bay tapa prome? E lange hoek toch? Sí. Anto segun mi Letterboer ta bayendo pa bay tapa e lange hoek, anto e bala a drenta den korte hoek. Correcto. E bala ta sigui draai. Nathan ta dale dilanti. Milan den parti defensivo ta toca cu su portero Martes. Estrellas ke bala den nan poder, nan ta perdi 4 pa 1 awor. E Martes ta dale bala. E ta kai seca Palacio. E no tin hende den gol. E tiro di Palacio! No, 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 no. No pasó nada. Palacio perde e ángulo di gol. Kue kue ta? Ziggy, yuda mi. Hilu. Veneta. Ke ke ta despues? Kiko Angua. Prospect, Hilu, Veneta, Angua, Brasil. No, no, no. Milan, ta perdiendo e bala ku Welser. E, e Barreto ta da di koe me gae hoy di di Edson. No, di Danjemir. Danjemir. Dale Barreta, chup. No, e kone, ey, sin gaña. Bo sa, bo bo papia kiko ta di nos cultura, sea ta di antes, m'a tende diferente cos tambe ora papia over di kiko si, kiko no, hacimente brueria ki tur cos, pero cultura ta cultura, parti di nos cultura ta nos cultura. Rumannan, laga nos papia wak asina aki no. Historia ta demonstra caba cu ta tin yen cos den tur diferente cultura rond mundo. For di nos tin descendencianan kinan di Injan, ekipo di Estrellas, e bario di Noord Sania. Nos tin descendencianan cu ta bini for di Africa. Diferente cultura a bin topa otro akinan. Ami ta respeta tur y un. Locual cu abo ta scoge p'esey ta keda na abo. Cada hende tin e libertad pa scoge y haci locual cu ta pertenece na su creyencia y su pensamento. Sí. E bala ta sigui draai, ta seca Letterboer. Cambiando pa German. German ta domina riba e banda drechi. E ta sigui avansá. E ta biele ku Meyer. Meyer ta dale dilanti, buskando Palacio. Portero ta sali. E ta pèrdè e bala. Portero ta drumi. E tin e bala awor si. Estrella pèrdè um, Estrella Noord. Estrella Noord ku tur awor aki deskontrolá kompleto. Babel, Babel, Babel ta bringa ku e bala su so ku su so e ta sali na banda. What is that hom? Nigel. Na perde bala kinan. Adri. Ta lag'é pa Milan. Milan. Cambiando completamente, buscando Larry Milan cu ta domina riba e banda robes. E ta cana bin den circulo central. Cuartico kinan pa Ajax cu ta pusha e bala pa otro Milan. Milan ta cambia e bala e ta haña Kevinson riba e banda robes. Estrellas desesperadamente buscando mas gol. Ora cu e bala ta resulta cerca Benjamin pero kita akinan pa Ajax cu ta toca cu su portero Martes. Estrellas awor saliendo awor nan ta bay purba riba e banda drechi cu Milan. Milan ta pone bala boy di sacar a wak e tin Babel den su banda e ta entregu'e na Babel. Babel, Babel ta kap, Babel, Babel ta bai laga Palacio, e ta entreg'é le bek. Akinan ku Myron, su kruse ta bon, pero kita akinan pa Meyer, dominá pa Babel, Babel ta kita bai, e ta pèrdè bala ku Yonchi, Yonchi ta entreg'é na Nigel, Nigel ta keda ku e bala, arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse ku ta gana 4-1, ora nos ta hungando 81 minüt. Un karchi el a wòrdu saká akinan tambe pa Adri Silveri. Cambio den ekipo di Estrella, Martin Teodora ta bai drenta e partido, la nos mira el ta bai drenta na lugar di. Sigrel Burnett. Un aplauso pa Sigrel Burnett di parti di Siki Caucho. Awo Siki Caucho ta bati, awo ta batié como amistad of ta batié pa fufon pasobra ta gana cuatro un. Ai ai ai. E mama minti gai. Kokoloko. 4-1, Vitesse ta gana. Djadumingu Vespa kontra Flamingo. Palacio ta bai di atake. Nan ta slice kita e bala for di dje. Ta kai serka Nigel. Nigel brinkando e bala ku Adri. Adri trahando. Nigel ketu bai. Nan ta push'é. Arbitro no ta pita. Awor si el a pita. El a pita. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. Nigel ta manera tur e ora Nigel ta ta pasa e bala masha bon. Awor ke el a bira ta tene masha hopi me ta opdracht el haña. No, mi ta kere ta opdracht. Mi ta kere awor e sa ku e hungadónan di Estrella ta agitá, enton nan ta bai traha e tiro liber. Sí, e ta e ta e ta e ta inteligente awor ei. Nigel e ta tira alto riba e lata. Sake di gol. Cual cu ta remarcabel ta Renny. Sin duda, mi ta haña cu Nigel un tremendo volante meimei awe. Sí. Pa ekipo di Vitesse. E bala cambia, Melan ta domina. E tin un ador mei riba dje, ta purba na bai. E ta yega serka Ajax ku ta dale duru dilanti buskando Martin Teodora. Martin bringando e bala, e ta dale den kurpa di Nathan. Johnny ta rechasá. Babel ta drenta bastante fuerte riba Johnny. Bo sa kiko ta pasa si Renny? Bo tin ku wak tambe statisticamente bo tin Estrellas awor aki hungando su di tres wega. Bo sa kuantu gol kontra nan tin? El a bira segun mi diesinku aki. Diesinku gol kontra den tres Diesinku gol wega. kontra ku dos na fabor. Eksakto. Kual den diesinku golnan ei ta ta nan dos mes nan mes ta produkto di dos di nan. Awor aki e wega aki si. Pero diesinku gol kontra Renny den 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 tres partido esei no ta algu bunita. Anto no ta ku Estrellas ta Anto sigur hungando den un un buelta mal di seis, no? futbòl, pero nan sorry ku nan ta bisa chemistry na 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 ingles bo ta bisa chemistry bo mester tin e e e e e e sintimentu di hermandat di hunga huntu di ke lucha huntu pa yega einan Bo no ta mir'é. Sí, Bo no ta wak, mir'é. eh, bo ta mira ku e ekipo di Estrellas no ta un ekipo ku ta trin. Ku loke bo ta mira riba tereno, bo no ta mira ku e ekipo ta den training. I e direktor tékniko bo a entrevist'é bia pasá tambe a señalá, a bisa esei tambe. Bo a komprendé? I e ta jammer ku na e nivel aki, den nos kampeonato nos a kono mira hopi goleada, normal, pero na Ora ku mi ta kere ku ora ku bo yega den buelta di seis bo mester a e kos mester a bira mas serio. Exacto. Asina. I awe pa kolmo mi tabata kombersá ku un hende. Un futbolista di taya di di mil campaña anto e ta bisa cu loke e ta mira den buelta di seis e ta haña cu ekipo di Estrella no merece ta den seis. Esei ta e kos. Esei ta e kos. Awor ken si mester ta den seis? Mi ta kere esun ku gana, futbòl ta simpel, bo mester gana pa bo yega na Estrellas a sòru pa gana su, Estrellas a sali su promé tres kuater weganan nan sa di gana i despues dje nan tambe nan a pèrdè kasi tur pero tur tambe ku mesun skornan ku nan ta pèrdiendo awor. Ken e mesun manera ku el a kaba kampionato, e mesun manera el a kuminsá kaya seis ku goleada. Anto kiko por remediá esei? Mi ta kere awor ki nan yega na un punto ku ta sabalguardiá numa, anto kuminsá prepará numa pa kua mi koi? Kopa FFB. Un tiro di Palacio, e portero tin e bala den su poder. Nos ta yegando, nos tin 86 minuut di wega, 4 pa 1 ekipo di Vitesse ta gana. Anchai, Milan ta buta e bala abou. Esaki ta Larry Milan. E ta entreg'el na e hungador. Milan ta bai den atake. Nan ta tumb'é tiro liber. Mi tin ku bisa bo Randy, mi ta ta di studia, dispa mi por saka un statistica. Larry Milan for di ora el a subi e hungador aki ta foutloos. Den su pase, aanname. Anto, ora ei nos tin ku, mi ta kere Estrella tambe no kuminsá subi, pasobra no ta promé bia mi ta mira Real di Miran ta subi i ta kambia e diferensia. Lokual ku bo ta siña, bo ta sinti tòg un tiki falta di dje awor ki tambe ta Marta no tabata debe. Kimen nan ta haña tres hungadó, anto Marta no ta ei presente awe. Marta no ta ei. E bala kabesá pa Johnny, dominá pa Palacio. Palacio ta bai den atake. Palacio bringando e bala ku Teodora. Tiro liber na Palacio. Bo sa ki ta pasa Ryan mane por ehempel e hungador Babel ultimo wega di Estrella el a hunga maña el el tabata ta bon riba den wega mane bo ta bisa Marta y Melan tambe ka cuminsa ke weganan anto mi ta kere tabata un bon momento pa bo start cu nan tambe awe hunto ke hungadornan fuerte ka bin acerca. E bala ta serka e letterboer. Añando German, manera por ehempel, um, bo por kuminsá ku Baba, su Baba normal sa un defensa. Bo por a opta pa, pa mantené Sterling riba banki. Kuminsá ku, ku Kevinson na su posishon normal. Bo por a kuminsá ku Babel tambe riba rèks, normal. Òf kuminsá ami lo bisa Kevinson riba rèks, Babel riba links, anto Larry i ken mas? Sí, Larry tambe den wega ori. Sí, Larry por ta den parti bolante Sí. huntu ku ku kisas usando Myron Silbery ku Ajax den parti ofensivo. I te hasta tene Aquino riba como un sper pa bo di dos tempo of for di cambio. Pa bo keda, pa bo keda cu un team fuerte, no? Pero ya, esei ta, nos ta opina asi, nin? E, e, e director E, locual cu si nos ta opina ta pasobra esei kimen cu Estrella tin herment pa tra. Pa tra cune, si. Tiro liber pa ekipo di Vitesse den e parti final, un cruce alto den area grandi, e ta sali na e liña final ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Estrellas cu ta perdi kuater pa unu. Ta jammer si pa un ekipo di Estrella den buelta di seis. Bo ta mira e resultado aki. Pase largu buta pa Milan ku ta domina riba e parti robes. E ta bin meimei tereno. Bon pa Ajax. Ajax ta entrega el na Myron Silveri ku un tiru altu largu i leu. Bo ta mira e e e e nan ta krea oportunidat pero ora nan yega na e rand di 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 sinku meter pafó di e área grandi nan ta manera bira desesperá no. Konvèt, konvèt. Sí. Web bo tin manera un sinku, seis hungadó kontra un kuater defensa kaminda bo por buska kombinashonnan. Skakel uit e ekipo di Vitesse. E wega no ta saliendo no. E bala dominá pa Babel. Babel meimei dos hungador. Johnny riba dje. Babel ketu bai ke bala. Babel a bira. E ta entrega el pa na Theodora. Drentando Nathan. Sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Pèrdí kuater pa unu. Bala saka. Teodoro ta dominá. E ta cruza, domina akinan pa Mitchell. Mitchell ta dale dilanti buscando Welcia. Welcia ta na careda riba e banda robes. E ta drenta territorio di Estrella, ta sigui avanza. E ta keda avanza. Derek ta drenta slice kita e bala. Rai, mi ke bo tira sun, ho. Papo bo misa yu hende loke bo bisa bo si. Mi analisashonnan no sa faya, Renny. Sake di gol, no, sake di banda na fabor di ekipo di. Renny, bo papia un tiki di kultura. Kon baña dia di Rincon? Bo a bishita dia di Rincon? Renny tra. Renny, mi tin, bo sa, ami ta tin basta ratu ku mi ta ta bin, dep, bai. Debí ku mi mama ta ta su promé dia di Rincon ku el a bin bishita akinan na Boneiru. E ta ta biba semper na Hulanda, awor ku e ta bibando na Kòrsou. Mi a bai regularmente y tambe eigenlijk mas ora cu nunca mi a bay dia 30. E ambiente ta tremendo swa. Mi ta compronde tambe dicon tur hende ta bisa cu aki ta, anto vooral bo sa pa hendenan cu ta bin djafo, mi mama ta bin djafo y nan e sistema cu nan ta sinti y con e pueblo Boneriano ta biba, anto con e sistema ta hinca den otro sin baricada, con tur hende ta den otro pero toch casi sin problema. Bo bisa ke no sa pasa sin problema, pero hopi positivo. Mi ta kere ene na e cualke ta un evento cu ta sigui bay crece. Ta pesey mi ta bisa bo un festival center den Rincon ta na su lugar. Si, wak. Laga mi bisa, antes mi ta bay tur dia di Rincon, tur aña di dia di Rincon mi ta bay dia di Rincon. Tempo di Broertje Janga, difunto Broertje Janga, mi ta bay tur. Anto bo sa con mi ta bay? Mi ta kore kare di pia, Playa Rincon, bai kaba bai drecha, anto bo ta tin e simadan ku ta sali na, ta kon ta yama e kunuku pa bou ei? Ta kore kunuku, e ta sali na e kunuku pa bou ei si rai. Ta bin mi ta bin un bòt plata i nana asina aki, wapa bin pariba, so mi ta porque pone mi outo para na na vèlt di pariba, ei na banda mi ta buta outo para, so kaya ta yen yen, temporada tambe ta yen yen. Wapa lora den kaya di Rincon wapando asina ki bebe bòt plat ku tòrnu ku bolbe ora ku kos kaba el sima dangi kaba sigui wapa bai pariba tene outo ku mi outo bin kaba. Ke bo tambe ta ta semper disfruta di bo dia di Rincon si? Si si konstant. Despues añanan ka sigui atakando Estrella bala ta serka pa Jack buskando Silveri ku ta perde bala ku German. E rungadornan di Estrella ta consumi ya nos a bolto 90 minuut. Cuanto minuut adicional nan a duna? Ora ke bala dilanti atacando Vitesse! Nan ta tumba e hungador! Esaki ta karchi kiko? Normalmente bo por bisa ta karchi kora. Ban wak. No, nos wak ke ta bai bira. E ta bira un karchi. No, e ta haña karchi. No, e ta bai haña karchi. Ku tin ku haña karchi el. E ta haña karchi el. Ta ke esaki ta, ruman? Ta ke pasa aki? No, esaki si no por. Si no tin, no. Esaki si no por. Esaki si. Eskandalo. Ta bisa bo. E mesun kos aki ku lokual ku Quentin ta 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 hasi. Esaki ta mesun kos ku bo ta haña ku ATC. Segun mi hungadónan di ATC tin no ta hungando bala despues di hasi lokual ku Quentin a kabe hasi Joaquin. Ke men. Ya, mi no sa ki ta e motibu. Un tiro liber si e ta pa ekipo di Vitesse. E ta loke ke el a ekspresá ta ku nan ta nan no tin hungadó. Anto nan ta sigui, e timnan contrario ta sigui haci nan hungadornan daño. Sí, awor ki bo ta mira Jayo ta bin akinan, paso esaki ta, ta p'esei mi ta bisa, paso con e por ta pa un sí, un no, bo a comprende? Anto awor ki ta bira un problema mas grandi atrobe, paso bo ta haña cu pafó tambe nan ta bin bemoei zich eigen tambe, kimente refri mester tuma decision akinan, pero awor ki beheerder di stadion mes a cay aden. Beheerder di stadion a cay aden. Pero si e cay aden, esaki pero esaki ta un decision di arbitro. Esaki yu no por saca cuenta pafó cu no ta arbitro. Arbitro tin saque pafó. Beheerder mes no por saque pafó. Beheerder por atende cu despues, manda un carta pa ekipo. Si. No, ah, mi ta kere beheerder no tin rason. No. No. Awo, ko a kabi sali ki foi maki mes mes. E cosa sali, no, no. Beheerder no por hasi esaki. Ah, no, e no tin magi sosodé. Hungadónan ku ta sali bin akinan pafó di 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 Sí. di Cosa que no por. Mi ta kere ku e árbitro ki lo tin ku kabe partido ki numa pasobra esaki no ta algu ku E no ta hungadónan ki mester bunita. wak ken ta haña straf. Pasobra tin hungadónan tambe ku a subi riba tereno aki. Bo tin Sí. ku wak e ku ai bon. Pasobra Den tin un mucha kaso ki hòmber chikitu esaki ki a no subi tereno esaki tampoko un por. Ta koko den pasado tantu hende a haña straf p'e. Sí. Wak ta kore bai bai subi bèk aya. Cosa ki Wak ta kore bai subi cosa bèk ki aya. no Konan ki no ti por. no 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 tin mag di sosodé i si mi tin ku duna Ryan loke mi tin ku bisa esei ta desishon ku e árbitro tin ku tuma pa bin saka e hungador for di de Anto e bahera di esaki stadion no ku por respet tambe atrobe ami no tin ku nes mi ta bisa e kuerpo di arbitrahe ki nan ta laga deseá. Bo sa dikon mi Sí. ta bisa esei? Paso Bo mester aktua semper na mes un manera. Na e momento mi ta bisa bo ku ta tin ATC, ku ta tin batimentu di mes un kos aki na Renny, e hungadó, ami ta bisa bo, Adelina ku ta eigenlijk un meneer di skol, no ta hungando futbòl te awe, p'e echo ku nan a bin strafe riba algu ku a sosodé akinan. Pakiko? Pa hasi mes un kos ku kuenta nan kabi hasi hoy. Na ki momento ora ei bo ta hala un liña ku ta stret i ta eerlijk i ta honesto. Paso kon na un momento esaki por sosodé, antombra un teamnan ta haña kastigu pa basta largu. Akinan tambe tin ku bisa mi brother Tutu Frans tambe a yega haña e dia ei ta ta tin basta un par di hende ku ta ta metí den e kos aki ke kos a sali for e man. Anto awoki e ta sosodé mesun kos. Anto, e ta bira algo asina ki mi ta kere si lo actua. Eigenlijk, sowieso, laat mi bisa asina ki e bera ta fout. Pasobra esaki, ta besi mi ta bisa, esaki ta cuerpo di arbitro mester a atende e asunto aki, anto e ta cay bo e cuerpo di arbitro, anto niun hende mas. Anto hasta si cuerpo arbitro mes a opta pa no haci nada den e caso aki, no tin niun hende cu por haci algo pasobra e ta nan y nan so su trabou. Si. Wak, nos analisa Ryan, e loke cu mester a sosode ta e arbitro, pasobra loke cuenta nan haci no ta na su lugar. No E árbitro ta esun ku por yega sake un adofe riba banki, mand'é bai. Anto nos, si, e árbitro mester a bin sake un ador, sea ta dun'é un karchi òf kon bis'é el tin ku bandoná e banki, e ta bai. Anto si e no hasi el mes, awor e bon por hasi nada. Awor Intervenshon di e beheerder tampoko no ta na su lugá. No. Dikon? Pasobra FFB ta hür e lugá. Anto ta Kuabo. esaki ta FFB ta responsab FFB tin e parti aki den nan man ka hür e e stadion pa nan a pone nan campeonato. Loke tin cu sosode cu e beheerder tin cu haci cu despues di wega sea ta manda un carta pa FFB. Asina si cuminsa sosode e ultimo bia. Si, manda un carta pa FFB of manda un carta pa e ekipo di Vitesse y bisa cu e persona no ta por ta aki den pa un straf pa e añanan. Exacto. Of e dianan Paso cu no ta tin lubida, den. paso awor ey bo tin ekipo, bo tin e fort, wak ki ta pasa awor ey na momento cu esaki a sosode E lijnsman ta ta kaba na middenlijn. E fourth official ta na middenlijn, nan tur ta ta bezig ta wak direkshon. Pero na e zonido kaba eigenlijk lijnsman ku fourth official tur hende por tende ku lokual ka kaba di sosodé ei no ta kòbra. Kimen ta bira bo ta bira kara wak, bo ta mira ken a hasié, anto e hungadó ke mester haña karchi kòrá. Pero e referee principal ta ta bezig ainda ta atendé e asuntu ku ta ta andanando Na den na na punto di dieseis ei el a kabi duna karchi ne e portero di ekipo di di Estrellas. E no a ni chèns di bin middenlijn, wega kaba, akinan bo bisa wega kaba si na bisa ten por reglementar ke men e wega ta ta souiso kasi na final i kaba kaba, pero lokual ku nos tin ku bisa si tipo di kosnan asina aki tantu di e ta bisa e coach di Vitesse, pero tanto cu den e beheerder, tipo di cosnan asina ki no ta pertenece den deporte. No. No ta pertenece den futbol. Correcto. Ke men Y, anto. y bo ta mira tin un dje un di e awe, un dje hungadornan di Vitesse, awe no ta hungador, ta ta gewoon den e parti riba banki cu ta beri, cu a actua corectamente y lanta mustra e hungador of e dirigente cu e loke cu bo a haci no ta na su For lugar. di e momento cu e dirigente a siabi a actua, Sí. anto eynan caba bo ta mira caba cu mi ta kere esaki sowiso con cu bay bin, esaki ta un, nan bisa den e zwart boek di locual cu bo ta yama beheerder. Pero esaki tambe pa ku ekipo di Vitesse, e ta den zwartboek di Vitesse tambe, pasobra kere mi Renny e hungadornan i e otro dirigentenan di Vitesse tambe ta bai bisa, si nos tin un ekipo respetá i nos ta bezig ku algu positivo, ku ami ta haña ku Vitesse, ami ta bisa personal, ami ta haña ku Vitesse ta bezig ku algu positivo, e kosnan aki no ta pertenesé akinan. I lokual ku si ta importante ta. Nos, bo ta kere nos por skucha opinion di Luti? E lokual ku si ta importante ta. Nos wak ku nos por haña Luti komo presidente ku ta den stadion. Luti! Luti ta bien si su No, Luti, Luti ta un hende no ta e no ta bira kara pa nada, e ta un hende ku nos por konosé. Luti bira kara pa e kamara si. Bira kara pa e kamara. Nos tin Luti huntu ku nos. Luti, tremendo partido nos a disfrutá di dje, ato semper na e parti finalnan nos ta haña nos. Abo komo presidente Ki bo ta opiná riba un kaso asina aki? Bon wak, bo tin biaha lo nos tin ku laga emoshon un banda. Pa bin wak futbòl ta un tim por gana i otro por gana. Mi ta mira tin hukadónan mes no tabata wòri ku otro. Ke ben nan mes no no buska niun pleito pasobra ta wega e bala na bin hunga. Anto mi tur biaha mi ta bisa hende nan riba banki bo ta dirigente, anto ora bo ta dirigente bo sa dirigente si. Ke men di bo por ta dirigente bo mes ta bai buska problema. Esei no por. Ke men di esei pa nos pa FV ta inapsetabel. Ke men di ora bo ta dirigente dirigente bo ta. Ke ke bo ta verwagt di bo hungadónan ku bo mes ku ta dirigí ta asina ei. Ami ku bisa di su ratu den pasado bo ta mira ku pa mes un esaki ta ATC pa mes un batimentu di man riba materialnan ku ta pertenesé eigenlijk na FFB òf bo bisa eigenlijk na e stadion bo ta haña ku E ekipo di ATC a haña un, segun mi, Adelina te awe no ta un abala mas despues di e suseso ku ta tin di bati man, pasobra nan kibra nan. Bati na bati mesun kos. Anto mi ta kere aki nan bo ta mira tur hende konosé futbòl. Bo ta mira ku den pasado un hende hasi mesun kos, a aktua mes ora, anto aki nan bo ta mira ku e beheerder di stadion ta tuma medida den su mesun man di bisa ki hungadó ke tin ku sali pafó. Ki bo ta opiná di esei? Bon wak, mi mi no por bisa bo, mi no ta tei, mi sa kiko pasa, ki hungadó tin ku sali pafó, ki hungadó hasi, bo bo no tin mag di bati nada di FFB. No, wak, souiso, si, souiso ku e hungadó tin ku bai sali pafó, esei ta keda na rèfri, pero esei rèfri no ta ta a yega na e momento ainda, pasobra mi ta mi ta kere, si mi por opservá, e fourth officialnan i e linesman ta ta wardando e rèfri pa kana bin seka nan, pa eigenlijk pa por bisa kiko a sosodé akinan. Anto mientras tanto ku esei ta sosodiendo, beheerder a bin bisa, no, e hungadó aki tin ku bai pafó. Esei no ta trabou di beheerder. Beheerder ta wak, rèfri ta disidí ki tin ku rèfri disidí ki hungadó tin ku bai pafó, e tin ku bai pafó. Ke men di pero no, beheerder si no, beheerder ta beheerder. E aktuashon di e di e dirigente aki no ta pertenesé den futbòl. Esei ta mi opinion. Ki bo ta pensa? No, mi tampoko. Den futbòl mi ta bisa hopi biaha ke men di komo dirigente bo mester por dirigí. Anto ku bo mes ta dirigí asina ke otro forwak di bo hungadónan hasi. Eksakto. Luti, laga nos sigui riba e parti positivo. Un ranká te final. Djadumingu aki, Vespo kontra ekipo di Flamingo. Dis invitá nos hendenan pa nan ta e djadumingu aki ku nos. Bon, di parti di FFV nos ta invitá tur fanátikonan pa bin wak futbòl. Anto ku alo ta futbòl nos ta bin hunga. Si no mi ta traha un ring bokseo nan ta bai boks pafó. Ke ben di nos ta bin ponga futbòl nèchi. Esun ku hinka gol a gana, anto wak pa bo bai train pa bo bira mas mihó pa bo gana otro bia. Bon, tin algu tambe ku mi ta kere ta pasobra mi a ripará. N'e momento ku esaki a sosodé, tin un persona, un individual, a bula kurá kore bin. Kiko, kiko, kiko regla di FIB ta stipulá pa un persona? Pasobra wak, si bo no tuma medida kontra esaki no, mañan dia hende bula kurá i kore bin ora tin un problema bin bringa akinan, bo no por para yu hende. No, esei sigur, nos ta tuma medida sigur. Ke men di no sa ta ke, ku no sa ta keda, e medida wòrdu tumá sigur ke no por drenta stadion. Pa, mi ke pa esaki pueblo, sorry ku mi ta bisa, mi ke pa bo san sa no, No por tin ningun, sorry mi ta bisa, ningun hende ku ta bula yun kurá ora tin problema entre ku ta sosodé riba vèlt, ku ta pertenesé riba vèlt. Pa ami, ami ta bisa ku oye, si bo a bula kurá, bo a bin aki den, bo mester wòrdu royer pasobra e stadion aki bo no ta drenta mas. Tur kaminda na mundu, asta si bo ta bai strik manera nan ta yam'é, bula riba tereno, bo ta haña un bèn pa drenta, pa bo no ta drenta den e stadion nunka mas di bo bida. Si no tuma medida Luti, sorry ku mi ta bisa, esaki ta mi opinion, si no tuma medida awor el a bai bon, mañan bo no sa. Sí no, no esei sigur ke men di no ta permiti pa niun hende subi riba tereno tanten ku wega no kaba ku tur kos kaba ke men di ku kos ta fri pero pa bula riba den vèlt no, bo no di nada, bo no tonka doi bala, bo no di nèt nèt nada asiki den. Exacto. Anto esei sigur nos ta tuma medida tambe. Bon, esaki nos t'ei, esaki ta ta Voz di Boneiru, nos no ta number un, nos no ta number dos, nos no ta number tres. Nos no ta number un, nos no ta number dos, nos no ta number tres, nos ta nos mes. Charit, ki dònde bo ta pone dos kamera riba mi sua? Uranka te final djadumingo nos tei. Vespo kontra ekipo di Flamingo. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X caba? Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofrece servicio pa lease auto. Sicilia Leasing. Pa un auto confiabel y di calidad excelente, drop in na Calle Industria shete of tuma contacto cu Sicilia Motors na telefon 717 5505 of via WhatsApp na 777 5505. Sicilia Motors. No soñ'é, cor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru. Kaya.